Ma ye. Wa fe. Ma. Mudia khẹ mwẹ. Ẹ wa khian ẹre khian vbe. Uwẹ akpakpa. Ẹ, ya jẹjẹ sẹ park. Ẹ, la, igho rre na ya le. Igho ni papa ya re. Iya. Igho ni miẹn vbe nodẹ, vbe balance nọ miẹn kẹkẹ, nọ kẹre, ẹ ma lo vbe nodẹ. Igho mẹ ya re. Lahọ, lahọ, lahọ. Emwi rhọkpa ẹdẹ rre owa yi. Bolo, bolo, bolo. Iye, igho rhọ, de kene a na miẹn, ekẹkẹ ma. Epa mẹ a ya ghẹ dia, ẹtin ya dọlọ ye workshop. Iran ẹtin dọlọ ye ba na, ẹ. Iye. Ọnii nọ wẹ, iran wa rhie ibiẹ wa kevbe. Ke mẹ ke etu. Wẹzin gbe ni, ne gu mwẹ ya wẹ nene kẹkẹ ya, wẹ nẹ, de na ẹtin vbe igho kere ka do wa nẹ do ye mẹ kere ya. Ọnii nọ wẹ te mẹ wa rhie ibiẹ kevbe. Iye, iya, iwe, kẹkẹ ma. Ẹ ba wọ ma ba na, ebe ya winna kere. Ẹ o, mudia ne imẹ tama uwẹ, kẹkẹ ma, kẹkẹ ma, kẹkẹ ma. Ẹ bia wa dọlọ bi o. Ah, ẹ na ma, a kue ma. Dede ne na gina, do kẹkẹ ni ma gbe mu fọlọ agbọlọ vbe nu ya winna. Iye ti mẹ ti gba rhuan mi, I gba tama wẹ na. Ekẹkẹ. Uwẹ ne okpia, uwẹ ne okhu. Ẹ wa gbe, u gba rhie report fia. U wa gbe nene kẹkẹ, nene kẹkẹ ma, uwẹ gbẹbọ. Ọmọ kha wa, duẹ ki a winna. Ọwọ bọ egu, ẹ bọ emu igho. Iye, gu mwẹ ka sẹ workshop ni, iran ẹtin dọlọ nene kẹkẹ ye ne a gba igho ye, ọghọ ọvbokhan mẹ ne ọ rrọọ la, ọghọ ọvbokhan. Lẹnu lọgbọ ọghe, ọghe, ọdọ, ọgọ, ọgọ, ọdọ, ọgọ ọvbokhan mẹ. Ọ bọ egu, ẹ ti ye, ikọbọ ya. Nọ na wa tota fi obọ kua kada. Ọ khọ obọ kpa. Ya gbogbo la righo gu mẹ o. Sita mẹ wẹ. Ya nu ya gba righo ne lo bia. U ya ru okpẹ. Ri ọdọ ọvbokhan wa. Ni mẹ aro amẹ. Iye ya rrie egbe. Ihọn nẹ. Iye. Ọma, rere. Ija. Rẹ vbe miẹn okhuo dan. I khama ẹn ne ghẹ rhie okhuo na ma họn. Ne uwa ya rhie okhuo na la owa. Ekọbọ ghi gu, ẹ ghi gu ẹvbo obọ, ekpini ghi gu ẹvbo obọ. Ọ gba khuan, ọ rhie ogie okhuo ni. Ọ khuan rhie ogie. A de ghi mu okhuo ye. Iye. Ọ ye. Rhie mẹ. La manager ya gẹgẹ sẹ iwinna. Igho nọ nian, wẹ ne manager ya vbe ka degbe yi nẹ. Eni vbe sẹ. Ọ, ogun wa te 2000 mẹ, wẹ wan gbe wẹ ba. Iye 2000 naira, wẹ ne manager, ma ha wẹ, igho nọ, manager ya. Ọ gha vbe ogun gbe, wẹ a tọrọ na nẹ, ogun gbe. Ne obọ gbe ni, wẹ a rhie 2000 nẹ, nọ ya leba. Gba vbe 2000, wẹ tu wa wo. Iye, ma ha wo gbe mi nọ, wẹ ne manager. Ya, ọ ye kẹ mi lọ lu me bẹ bo dẹ. 2000, ọ wẹ tu wa vbe wo gbe mi. Ọna gba ẹhẹn fo. Ọma, ẹ ti a gbe gbe wọn. Ẹ o, u dede emwi ne ọ kpa ne uwa, dede uwa na. Uwa gba, ẹdẹ wa kpa egbe, uwa ku ẹgbẹgbẹgbẹ. Uwa rhie ẹwu yọ. Loe. Ẹ i wa ye 5 naira ya khin 100 naira. Wẹ ti wẹ mẹ ọkpa wa de. Ọdafẹn mẹ rhie rre nẹ. Mẹ na ya du, mẹ ya gbi, I vbe si de erha mi rhie rre nẹ, ni nọ mẹ miẹn nẹ wẹ to ya rhie rre. Ẹrọ, u gua le, u gua tọn. Na wa mu egbe sẹsẹsẹ. Ovbi mẹ a ti due na. A ti due na. A miẹn a. A ti anu vbe yo nu rre. Vbene wa ya, rẹn ma ka ru owa o. Vbene wa ya de vbe na ma, ọ na wa de koko. Ọ wẹ ya, ya, ya. Ọ fo nẹ. A i miẹn emọ ọkpa ni je ma tama mwẹ. Iye o, ọ khuikhue mu mwẹ, I sẹtin ye 1 naira ya hin 2 naira, ne ẹdẹ wa gbe ni kpa ne iran lele abẹ mu khian, I ghi ọkpa ọ ghi igho rre, de wẹ mwẹ na ghi rhie igho rre, mẹ sẹtin, a i miẹn emọ ọkpa ni je ma ta. Ah. Ẹ o, mẹ ma rẹn vbene mẹ khian khuan iye mẹ na. Iye mẹ ne ọ guan na, ẹghẹ ne erha mẹ na rre agbọn, iye mẹ ma winna dẹ. Ọ ma duẹki ọkpa dẹ, erha mẹ na kpa, ọ mu eho yan. Erha mwẹ, rhunmwuda ọnii, hypertension, ọ gbe erha mẹ wa. Because emwi kherhe, rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre. A ma miẹn emwi ọkpa, iye mwẹ gua khuan. Irẹn ne ọ kha mu wẹ na wu khuan, irẹn ma khuan dẹ. Erha mwẹ zẹ khuan, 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 khuan. Ovbi ẹre osọ wu yi. Rhunmwuda iye mwẹ gha nọ, igho ya nọ khuan, uhunmwu iye mwẹ a na miẹn. Ẹ o, iye mẹ na dẹgbe vbe rran unu vbe gu ẹguan vberriọ. Ọ iye mwẹ na do tua agbede ni bu ẹre. Ẹ wẹ nu iwu, ah. Ya una, okay, let me report egbe mẹ, ma u yo, he ya tama. Ẹ o, ọ khian do tua agbe na, iya. Ebe a na wẹ na gele gbọdẹ na tẹmwata. Iye mẹ de wẹ rhunmwuda vbene ẹgbẹ ya bu imẹ guan, irẹn te kẹkẹ ne irẹn ya rre owa na. Oni, ija nẹ. Mẹ ọkpa rọ ne ma understand the matter. Ẹ, maybe wẹ mẹ ne ye time ẹ dan. Ọ ma te mẹ dan. Yes. Okay, mẹ ne wa yo this, ẹ, mẹ ne ye. Ẹ ma na. Ọ ma te mẹ dan, just as me no ya, say me no ya time mama ẹ no. Ẹ, maybe wẹ, me no ya, ẹ, no time ẹ dan no. But me no ya te mẹ ne ladian, ọ ne ẹ ta. Ọ sẹ na tama wẹ. A i miẹn business ne ọ kpọlọ gbe, wẹ, ne ọ kherhe gbe, wẹ, ọ ma ka wa ye gba ru nẹ, a i sẹ, ọ sẹ na tama wẹ gualọ. Ne I ya gualọ emwi iran ru. Eh? I miẹn te wa rre owa vbe na na, ọ sẹ avbe ẹzọ ya na, because mẹ gha kpao vbe window la wa water. I ma sure ma wẹ a ka wa de kegbe. Ọ ghi business, ọ ghi business na o. Wẹ ma rẹn vbene igho ye ẹre. Levba sẹ evba, igho ni mẹ wẹ mẹ a vbe koko vbe ẹdọ na, ni vbe rhie unu ni vbe ya sunu nẹ, ke kẹkẹ na vbe rhie vbe ẹdọ. Eh? Igho na ma easy vberriọ. Yeah. Eh? Mẹ tobọ mẹ nọ wẹ, mẹ ma complain wẹ uwinna ma winna. Eh? No, ma need your complain. You ma need your complain, but ẹ ma tota. Iye wo ke ka te wa ri go me, because this, but honestly, na ime ye no remind you na. Eh, je rhie effort yọ, you know. Ime ka na di igho na dia ni ya kpa ni ya. Because egbe na wẹ mẹ nẹ, na do mẹ dọkpa, ọ mẹ nọ ta, I do ya answer ẹ, a do wẹ ye ni ta. Eh, wẹ wa ghi mẹ ghe, eh, ọmọ, emwi ne ọ sunu, ẹtin Osanobua mẹ a gba nene vbe ni. Ọtọ ghi ye mẹ na sha. Wẹ ye te ya lele ẹgbẹ na, wẹ ye te ya. De, I a te nọ ẹwe, inu gba yẹn, inu gba yẹn duẹ ki vbe owa na mẹ, ki inu wa sẹ vberriọ. Wẹ believe wẹ nọ ẹwe ghe ni tama wẹ peace a gha rre owa na. I understand wẹ sha. I mẹ ma duẹ ki ẹdẹ ọkpa. Obẹ wẹ ne obẹ wẹ ye gha. Mẹ i ju wẹ. Erha mẹ gha gbe vbe ẹghẹ ni wẹ, ẹ i mwẹ nẹ u ye uwẹ obọ a. Uwẹ ne u gba ni yi, erha mẹ rhie igho ni yi mẹ ne ọ ya suẹn ke ọ ma ẹtin. Ẹ, na ẹ ra ye, ọ ya ghi vbe gbe na, ọ ghi ma vbe yi. A wẹ na, ọ ma te mwẹ dan. My honey, that body go be my, ẹ mọ ẹ. Iya, ẹ ma fi eni ni gbọdẹdẹ, na eni ni ya ye. Ya si winna. Iye vbọ khin? Wa ya wu mẹ. Vbe imẹ nọ wẹ igho wẹ igho mẹ. Vbene uwẹ na miẹn igho ni nian, wẹ te iran rhie iwinna dia tota wẹ. Ọ ghe de nọ, iye ma understand. That's, iwinna khian yo ni iran na miẹn igho rhie nua. Egba vbe character na nu do ai. Na mẹ, ye la vbe sẹ mẹ. Do da mẹ. Iye. Emwi kherhe a ya tie ọmwa zẹn, abi iye mẹ na i tin. Lele ne u ya miẹn ọe san yẹn. Iye na rhie sẹ mwẹ mẹ, iye te mẹ ba tie egbe vberriọ na. Ọ ma ye, ya rre, ya rre, vbene I ka tama wẹ, ya rre vbe akota rhie igho nuẹn. Ah, ekẹkẹ i da vbe wẹ na. Ọnii rere vbe o. Ee. Ẹhẹn. Ọ ma vẹ o. Nene emwi ne I vbe ka vbe ta sẹ na, na. Iye mwẹ, u no understand. Kẹkẹ na ma vbe vẹ nian. Eh? Ọ ma vbe vẹ. Da Osanobua vbe na na, do vẹ dia vbe yi iwinna na, ma rẹn. Vbe kherhe rhie igho mẹ, rhie igho mẹ, rhie igho mẹ. Wẹ ghi kẹkẹ mwẹ nian. A vbe kpọnmwẹ Osanobua vẹ o. Iye, ọ khian zẹkpẹ o. Bẹghe ẹre. A khuẹ wa. Iwinna ma. Omu mwẹ. Iwinna ne I wa winna vbe ẹghẹ na, ma rẹn aro nọ. Asa, passenger zẹ. E passenger nọ ni, e passenger mẹ guan kan na. Ekẹkẹ oke wa winna kherhe, kẹkẹ wa rria. E passenger ghi tore mu ekẹkẹ ọghe mẹ. Eh? Iran wa vbe tore, iran la ekẹkẹ ọghe. Igho ya ne iran wa khuan, vbene egbe ya sẹ kẹkẹ ni, ọnii vbe mu iran. Erriọ ni. Orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ, imẹ ghi miẹn erhunmwu mẹ sẹ. Rhunmwuda, erhunmwu iyọ mọ ọsẹ nọ, iye mwẹ sẹ wẹ ọ i wa fi unu mwẹ egbe. Wa vbe ghe vbene ọ vbe ya ru mwẹ vbe owa ni, eh? Kẹkẹ ni vbe ghe na ni, egbe khin, kẹkẹ wa winna, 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 egbe vbe wọ ẹ. Ekẹkẹ ọkpa wa rrọọ, ọghe ọsẹ mwẹ ọkpa na tie ẹre osoja vbe park ma. Osoja, ekẹkẹ ni vbe a bẹghe ọ wu nẹ, ọ ma ma sẹ ne ọ ghi mẹ. Ẹ te ji ma. Egbe ba emwi ne ọ kuẹ ye na, e ji ọghe ka mwẹ 40 naira for time. Ẹ, a i wa kọkọ vberriọ. Ọ he ya wẹ ya ta ku iye ne lu. I understand well. Ẹvbo iye mẹ ma sure ọghe 70. Wẹ tobọ wẹ vbe a mẹ ne mẹ lele ọre. Ẹ ma rẹn ne unu wẹ dọ ye na. Ọmọ igho ni rhie vbe ototọ cupboard. I ma ghi miẹn nene igho, ẹ wa gualọ ne ọ wẹ a rhie ẹse. I na wẹ ne nọ wẹ do rhie. Ẹ o, di ne I vbe tama wẹ ne I khian rhie na. Gualọ ẹse, ah. De kene ima gua, ẹ mọ rhie igho ye otọ, ẹ mọ vbe rẹn kene rhie. Igbọbọ, igbọbọ ọba gbọbọ vbe ya. I ma yo ba gbọbọ rhie igho rhọkpa ye otọ. Ekene wa rhie, I wa rhie na ya gualọ, I ma miẹn ra. Ọmọ, wẹ rhie igho na, mẹ ma rhie. Oke dọ he do ya rhie igho vbe owa wẹ. Ẹ, ọ sẹ na ta ẹre ne u miẹn eke na wẹ ẹse. Abi, iji mẹ te, ọ, ya vbe igho ọka nọ mẹ. Ebe wa wo mẹ te. Ẹ, ọ ti vbe nọ na nọ yọ mẹ eke na sẹ. Wa ta lọ yi vbe dia. Ẹ, kọ yi. Ẹ, iye. Ẹ? I ma rẹn de, igho rhọkpa, uwu owa mwẹ vbe ototọ cupboard. Ugbẹ. I ma rẹn do miẹn igho rhọkpa vbe uwu owa mwẹ vbe ototọ cupboard. Ẹ ti gha wo ye o. Ẹ o. Do miẹn o. Wẹ mu uwẹ mwẹ, uwa na mwẹ igho ni. Mẹ ọ wa rhie igho ni. U ma wu mwẹ igho. Mẹ nọ wẹ igho ne ovbi ẹ, u wu mwẹ. Mẹ ghi la vbe egbe ni kpolo, I ghe igho ba, ẹ na rhie, wẹ ọyan wọ. Ọ wẹ. Iye, igho ni ọ vbe ni a ya, ọ ya mwẹ, I save igho ni, ni ya wẹ ni. Ọ wẹ, igho ni ọ wẹ, mọ miẹn miẹn. I ma je rre ghi rhie igho ye evba. Ẹ na vbe rhie igho. Wẹ mẹ wa. Igho ne u miẹn vbe ototọ. Iye dẹdẹ ne uwẹ suẹn akpolo erhunmwu mẹ, ne a na miẹn ghẹ ẹdẹrriọ wẹ ya kpolo ya miẹn igho vbe ototọ kọbọ. Ẹ ma kan na igho ni, vbene wa miẹn olu zẹ bota voice. Dọfoni. Ugbo mẹ gho, mọ yẹn gho mẹ. Abi ọ mẹ nọ spirit dan nọ la mẹ gbe, vbene ọ ya behave. Ekene iye mẹ na ya bẹghe igho ni. Ọmwa ne u yi ẹtin mwẹ igho ni na. Emwi ne imẹ tama uwẹ na, ọmwa ne ọ yi vbe ẹtin rẹn, ọmwa ne u vbe rẹn ghe spirit dan vbe guẹ, ne ọ vbe rẹn ghi rhie igho ye ototọ cupboard evba. Ọmwa ne ọ gele owa oyi ne oyi, ọ kpa khian vbe rẹn igho ni rre evba ni. Owa, ugbo owa ne u ma ka kpolo, ya na do miẹn ghẹ ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne ọ wa rẹn ghi igho rre evba. Abẹ iye mẹ spirit dan la egbe nẹ. Igho ni mẹ mwẹ ne imẹ a ya ru. Igho ni, chairman park ma, ọ rhie mẹ ni rhie mẹ. Ọ rhie mẹ o. Ọ rhie mẹ ghẹ chairman ma vbe park. Ọ rhie koboko lele egbe. Ọ sira wẹ a gbele agikpa vbe na vbe na ghọmọ. De ni a tama. I khama ẹre iye mẹ duẹ igho rẹ. Mẹ a wa mu iye mẹ a rhie nene park ne ọ ya ye unu ẹ khama chairman wẹ irẹn rhie nene igho. Ovbi mẹ duẹ nọ na, ovbi mẹ ti duẹ na. Ọ ma mu rhirhi ma mu, I na gba lele ẹre mu ye otọ. Itota na a ba ẹre. Deghẹ gba rẹn, iye kpe gba rhie ẹre. I ni rhie vbe ugbẹn ye, I ni rhie. U vbe ya ru ẹre ghe foto wẹ ne ọ tu rhie evba nẹ. Ọbọ, ọbọ wẹ ne ọbọ wẹ na ya lẹ evba. Ya lẹ evba, ẹ mu kọbọ. Isẹtin rẹ, isẹtin, isẹtin yeye. Emwi a vbe aro wọ, ọ ya rhie mwẹ, a ya gbe ẹkua. Egbene na ya wọ mwẹ, wọ mwẹ, eh? Ọmwa mwẹ egbe mwẹ, I na do vbe ẹki ne I ye mu evbare yi, I ye wo rhie evbare nẹ. I na rriọ, I ye wa dee, wa rhie evbare, ẹmwẹ vbe kpọnmọ tama mwẹ. Ne uwa ke ye na wa gbe kua. Iye na gbe evbare kua. Ẹ o, evbare ne uwẹ yi mẹ na gbe kua. Ẹbọ ne ọ tie mẹ, ẹmwẹ ẹbọ ọkpa ne ọ ma tie mẹ, ẹmwẹ ẹbọ ne ọ ma tama mwẹ. Ọ ghi ye mẹ na, I ma vbene I khian khian ẹre. Eh? Ne erha mwẹ wa ya wu, iye mwẹ wa fi werriẹ. Kpaka, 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 I ma ke ne ọ na miẹn. Eh? A ghe, la. Usisi mẹ wẹ na rre owa na rre owa mẹ. Okẹ ne I wa zẹ egbe ne ọ mwẹ egbe mwẹ wa. Okẹ ne I do vbe ẹvbo ighe, ighe. Emwi ne ọ sunu na ghe, emwi ne ọ sunu na. Mẹ a gha rhie igho, ogo wẹ ne uwẹ. E de a rhie ọghẹ nẹ ne egbe ọkhọ nọ. Ya guẹ. Evba emọ wẹ na. Ọ kha vbe nẹ, ọ vbe ghi gbe vbe, ọ kha vbe nẹ. Ọ kha vbe nẹ. Lahọ, lahọ, wẹ a ghi miẹn aro nẹ. Iye emwi ne u na ẹ yẹ mwẹ. Iye emwi ne u na wẹ ẹ yẹ mwẹ. Dada yẹ wẹ. Vbọ khian yẹ mwẹ? Evba i kẹkan ne ọvbokhan mwẹ wa re. Evba i kẹkan. Una, nene evba i sef. Ovbi ẹre wẹ te irẹn rriọ na gbe kua. Lulu u ma rẹn ko vua, u ma nọ rhie nene evba i. Wẹ wa usẹ vberriọ. Ao, ọmọ Efe, rhunmwuda ọmọ ọkhuwa ne ọ ma ma ni. Ẹwẹ na ti gbẹgbẹ ne wa rhie mẹ vbe ogbe ọkpa rhie. Ọvbokhan mwẹ ne ọ ma ma ẹre. Ọmọ ọkhuwa ni, ao, ọ bọ ẹre, iran lobọ ẹre. Ah, te iran lobọ ẹre vbe khian, ẹ di levba ẹre. Iye, a na wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata, nene igho na vbe ya le nene evba, ẹ mọ rhie rre. Iye. Ẹ mọ rhie nene igho rre. Wa gunu nọ kẹkẹ ni, wa gunu nọ kẹkẹ ni, na gu mwẹ gu ẹguẹ. Di igho ne u yere. Iye mwẹ o, ne ọ vbe guọghọ iwinna ya ye. Igho rhie rre. Igho ne ọ ma si wa ya mu ebiẹ vbe ebiẹ palọ. Ọ wẹ rhie rre, ọ vbe gha rhie, winna. Erha vbe iye, Ọ ma na winna, mẹ winna. Rhunmwuda irẹn mẹ na winna, rhunmwuda uwa eva na winna. Ọ ya vbe rhie nene igho rre, wa vbe manage ẹre kugbe. Ẹnu wa na manage, wa ọgọ yo mu mẹ vbe nana. Wa na yo mu mẹ. I gha ru ẹ. Ah, de nọ wi mẹ ba. Mu ọ levba ni, a mu ọ levba ni. Iye, uwẹ tie wẹ ne ọ la ọko ni ne ọ ya le nene, ọ na wi ele a. Vbene uwẹ vbe lẹ ni na, ọ na evba, ọ na gbẹkua. Ba de ne na gbẹkua. Ifa gbẹkua nọ, ne evba ni erriọ. Iye, egbe vberriọ na, ẹjẹ mẹ. Ẹjẹ mẹ, na do miẹn do kpa. Mẹ gua mu ni sian o. Imẹ wu. Iye, uyinmwẹ na ma o, na do miẹn do kpa ya tie wẹ zọ vbe ẹgbera mwẹ. Zẹgiẹ, dobọkẹ. Dobọkẹ. Ana yẹn ya, ọ do talọ ma ọdafẹn ne ọ do do abúlé mi. Usọ rie, ọ gu afo ni. Oh, ẹ o, mo wa ẹ, wa isi, wa isi, ọ ya mẹ wẹ ti wa gbe ma ẹ. Ọ ti, otọ ẹtọ rẹ da nọ wẹ ẹ, ne ti ye. Ne ti ye. Iye ko mẹ wa mi lu ku yo tọ. Vbene te ya sẹ ne I ya wẹ vbene a ghi ye rre. I try ne I si ẹkẹ gbe fọ gbiẹ. I gha wọ na ọkun, I ma wọ na ọ, emwi ne I ya wọ wa rọ mọ ẹre khian. Ye ma miẹn. Emwi miẹn ọkpa ni vbe unu vbe ma nọ vbe ma nọ ke nọ ye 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 aghua. Wa ta. Isha, mẹ a wẹ ne sẹ vbene imẹ te ya please ẹ, I je vbe mu wa gbẹ ya. Ye egbe wa wọ vbe mẹ mi gbe fọ vbe. Ẹhẹn, vbe wa ru. Ọ bẹ wa ru. Ọ bẹ ekẹtẹkẹtẹ vbe rẹ kuje. A gba khian. Wẹ, u mwẹ iwinna, de te u mwẹ iwinna, u gha tota ye owa ruẹ. Ne u gha rhirhi mwẹ, u ne na mwẹ iwinna ni. Wẹ te do tota kẹ, avbe ọbọ ẹwe. Uwẹ, iwu kọ ọbọ ẹwe. Uwa wa dan wẹ, isu ẹwẹ yu ọhun. Yes, yes. I gha guọghọ, I gha guọghọ. Uwẹ ni ọkpa. Wẹ, uwẹ ni ọkpa. Urhi ẹre nọ do aro vbe mẹ. Urhi ẹre nọ do aro vbe mẹ. Wa ọmọ ovbi uwẹ a. Wa ọmọ ovbi uwẹ, ne kpekpe na ọkọ ẹvbo guọda fọn ẹ. Wẹ, lare gun mẹ. Wẹ mọ dọ. Wẹ mọ gbe uyinmwẹ gbe ma wẹ na, wẹ na ro ba. Wẹ dọ wẹ na ma mọ dọ. Wẹ dọ wẹ na ma mọ dọ. Ọmọ ẹ da nẹ. Uwa ta nẹ. Uwa ta nẹ. Ọmọ yọ ọkọ wẹ. Ọmọ. Uwa ta nẹ. Ọmọ yọ ọ. Ọmọ ẹ wẹ. Ẹ wẹ ẹ mọ kí. Ija. Ija wẹ. Wẹ. Ọni wẹ. Awẹ ghe o. Awẹ ghe. Ẹni wẹ. Kí wa gbọ wẹ. Wẹ. Lele o. Wa jọ dọ ni wa ya wo gba. U gha la wa na na. Ee, o. Ọ na rrie osi ẹre. Wa tota bẹbẹbẹ. Vbene mẹ khian ẹvbo gba. Ọ na lo yẹn mẹ. Ide mẹ. Dọda fo ẹre. Hey, hey, a gbe ki didi ọkẹ ya. Kẹkẹ ni ma, kẹkẹ ni de, ma rhie ẹre te ne ni je dẹ ọmọ, ekene 40 de vbọ. Wẹ gbẹn so, avbe ma dan na, iran ya zẹ, mẹ ye uwẹ carburetor ọghọ ma. Mẹ ma, vbene nene imoto ya, kẹkẹ ya ru nọ. Wa vbe fẹn, ọ wa dọyọ. Igho ni mẹ zẹ vbe ise electrician vbe technician ẹre. Emwi ne ọ ma ya winna ẹre, u ma expect wẹ dọkpa vbọ. Ọmọ na kpọnmọ, ọmọ na winna, ọmọ na na bu. Ọma, eni ka vbe gie nẹ kherhe. Uyo vbe ra na, ọ kherhe nẹ. Eya. Wẹ. Vbene u ta na. Ọ ghi re hanmwa. Ya kọkọ vbe nọ hospital. I ka rẹn miss period, I ghẹ ẹre, mẹ na tọ wẹ maybe, okay, wẹ ya kọkọ nọ hospital. Ọni nọ mọ wẹ. Ya wa nọ. Okpia vbe ye obọ ye nọ ma okpia. Ẹ o, ya wa nọ. Okpia wa mwẹ ye obọ. Wa ta. Ah, wẹ ma ye obọ ni mẹ ye ni wa ye. Okpia mwẹ ye obọ, ẹ. Ah, okpia wa nọ. Ẹ, emwi ne ọ wa sunu nọ. Ọ ma khẹke ẹghẹ na nọ, nọ gha mu na rọ. Avbe owa mwẹ, olo vbe owa, olo lẹga ne ya to ya, a ko. Ẹ i wa lẹga, ẹ i gu mwẹ vbe ya. Eh? But mẹ ya gha ma wẹ emwi. Emwa ni gbe ra okhuo ni dandan, kọ ni ya wẹ emwi. Wẹ i ru, mẹ a tobọ mẹ wẹ. Ẹ ma ta. Ya ka kpolo nẹ kia rre. Mẹ nọ na ẹ wish wẹ. Wẹ ba tọ ni sha. Wẹ a ro ba wa na, ba ma wẹ a ro. Ije vbe a ro, ije a ro ba mẹ wẹ a kpolo. Egbe mẹ a ro la. Ya tobọ mẹ wẹ guan ni. Ya, okhuo a gha ma vbe dia na, expensive. Iye vbe nọ wẹ tie ma ka biẹ. Odọ ni fua. Wẹ tama wẹ wẹ. Eba wẹ guan. Eba wẹ khian yi mẹ ni ya. Uku mwẹ ghọghọ ghẹ a miẹn ghọghọ ẹ ti ghọghọ. Ẹ o, ọvbokhan mwẹ ama. Ọvbokhan mwẹ ama. Mẹ na vbe a rrie park vbe na sẹ, mẹ na vbe a lele iran ghọghọ. I vbe da ayọn ne iran vbe odọ. Ọni ne ọ sunu na, do ya da ayọn vbe mọti ghi ye. Vbe de mọti. Mudia nẹ. Wẹ na miẹn igho ne uwẹ ya da. Iye, ọmọ ẹ ni. Winna. Emwi oghọghọ na, I levba sẹ evba igho kherhe ni mẹ, mẹ hia ẹ ti vbe lu ẹre. Oh! Wa eva erọ, eva ma gba mu fi. Ọ ma wọ do, ọ vbe gba okhuo eva ya, ma eva. Oh! Ọ ma ni bibi ode, ọ ma bibi ode, ọ ma kere ẹmwẹ ne ọ ya la. Ẹ o, ọni, iye, ọni nọ wẹ tu wẹ ghọghọ wẹ ọvbokhan mwẹ ama. Ẹ? I ma ka ghe nọ wa mu eje, u ghọghọ jọ ni. I ma ka ghe nọ, ọmọ ne uwa do wa mu fi sẹ ọkpa, ọ wa da. Rhunmwuda, wẹ ma he tie kẹkẹ na ya winna nian na wẹ, wẹ a do fi uwa winna. Avbe ne erha wusi a yẹ mẹ. La gu mwẹ a lo mẹ. Ẹ o, ye wọ wa, ye wọ ra unu te gbọ egbe vberriọ na. Ọkpọkpa na do wa khia mẹ rriọ. Osanobua mwẹ. Ẹ o, erriọ vbe miẹn iye a. Wa mu eje, te iye, eso nọ ba na, ọ ghọghọ, igho ne ẹ vbe gu ẹzẹ, ọ rhie ladian. Wẹ iran mu eje, iye mẹ ghọghọ yọ ni. Ẹdẹ wẹ ta nẹ erhunmwu ne iye ta ẹmwẹ ọmwa. Iye dan, ọ bi mẹ ne evba rria na. Ya gha dia agbọn rria vbe iye ta ẹmwẹ. Ọni, wa ye winna nẹ. Wẹ ya dẹgbe, mẹ a vbe wan ayọn. Oghọghọ ni ma wa ghọghọ ẹsota. Ne ọ wu nọ, a nọ mi nọ viọ. Chris. The purpose is that. Ọkhan mwẹ ne khesi. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ. Oyo. I wa vbe rre yan. Wẹ na wa park, wẹ na wẹ a, wa rre. Mẹ nọ. A de, provision vbe avbe emwi kherhe kherhe ne a vbe ya gba vbe gbe. Ẹdẹ wẹ ta wa fẹlẹ kile. Ijo. Vbe ya mẹ. Obubu na. De nọ bu wẹ evba ni, vbe ya vbe mi tuẹn, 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 tuẹn na. Avbe Milo ne, ena wu wa vbe rhie na ya. Uda na taba sọ, ẹdẹ na wo chichi khọn, ọ sọ wẹ na wa ya. Wẹ bẹ ka vbe rhie chichi, nọ, wẹ kọ ya, wẹ a vbe rhie yẹn vbe da fọ ẹvbo wẹ. Ọ ya mi wẹ. A kọ ki igho na kọta na igho ya o. A ma bọ gha. Kọ ye. Bọ wẹ vbe. The provision not here. Mọ lele. The provision nọ. Wa na miẹn igho ne u ya dẹ. Ẹ winna, wa na miẹn igho ne u ya dẹ. I ma nọ wẹ ta. Ọmọ vbe irẹn vbe gho, ọ ji mẹ nọ ta. Ọdọ ma vbe gho vbe nọ dẹ, iwinna yo vbe na, almost omi igho. Egbe wa wọ mẹ, ẹ ti mẹ vbe ya ọzọ si. Ekẹkẹ mẹ vbe ma nẹ na, I vbe ghẹ ma na wẹ zẹ vbe. Wẹ da kpẹ na. Na wẹ zẹ vbe nọ kan, condition, ọ ghẹ ke nọ rhie na, wa vbe miki rhie na, ya mẹ vbe dẹ. Ọ ma ba ku. O, mẹ ne ọ ghi mu wẹ vbe uki ni, o, ye nu wẹ dẹ. Iye, I ma understand. Ọ vbe okhin mẹ hanmwa. Ọnọna ọ khẹke ne ọ milk vbe ya, ne ọ vbe ya gba ore gbe. Ẹghẹ ne uwẹ na hanmwa mẹ, erha mẹ ma dẹle na gbe. Bẹghe, bẹghe. Baba, ọ la wa egbe, ma tẹ gu na tẹ gbe. Iye. Iye. Oh, honey. Etu a ya miẹn ọre, ya miẹn ọre o. Ọ better si wẹ sisi ẹ ne ọ ya dọghe mwẹ rre o. Because ọ na si ẹzọ o. Ọ na si ẹzọ. Kẹdẹ agbọn vbe wẹ ọ gbe mwẹ jọ. As in, I wa confuse. Iye mẹ na, ma yọ. Wẹ ma need wẹ confuse gbe. Emwi eva tama wẹ. Iye mẹ wa. Ya miẹn ọni, ọ ya do vbe rre. Ọni sẹ o, wa ko wa wan na, wa rọ vberriọ o. Wa do miẹn vbe ni ta o. Ẹhẹn. Iye mẹ a wa, vbene irẹn ya behave na. Ya kpa ye owa na rre nuẹn. Ya kpa, ya rre to owa. Ọ ma mọ gba ye because okhian mẹ nọ rre evba, hope ghi vbe rọ sef. Ya anything nọ yi mẹ ya, ya rent one room. Ọ fo nẹ ni. Vbene a na miẹn ghe owẹ erha mẹ na na, wẹ ma nọ, ne a mwẹ peace vbọ. Ya kpa nuẹn. A wa kpa wa ma. Talọ wẹ wa talọ na, uva mwẹ ne uwa talọ na, ọ ye ko ya ru nẹ, ọ ye na miẹn ti khian bi. Ite ọ ya miẹn ọni, ọ ya dọghe mwẹ ku nẹ, ne ma ru ẹfọ ne mẹ ọ. Ẹmẹ ghi ma ghi ju ọkpa ọnrẹn o. Ọ ma, ẹ wa dọghe. Better. U zẹ igho rrie o. Wẹ ore kene ọ na miẹn igho ni ma kan mwẹ. Ya, ya, wa ẹghẹ ọ ghi mẹ fọ wa. Ya, ya, dẹ gu ẹ nian. Ẹhẹn. Ẹ ma ta. Amẹ na ma ọghẹ. Wa vbe a ko, wa talọ gbe tẹmwẹ. Wa ẹghẹ erha mwẹ yan wa na. Ọ ma rre iwinna sin, ọ vbe ke iwinna rre, ehọ vbe ẹmwẹ. Rent na mu uwa ye, ẹ te uwa sẹ gha gbọn. Nene fo tẹmwẹ. Bẹghe na, Sakpama, Sakpama tin. Hello. Sakpama. Ee, baba. Ghẹ, ẹ gui o, ẹ gui ghẹ, ẹghẹ ni ne u ya tie mwẹ, vbe ẹghẹ ni na rre park ma iwinna, wẹ ghẹ, emwa na gbọn ya, ọ like emwi ne ọ ma. Ma khẹke ne I do sirri iran te egbe vberriọ ma wẹ, na wẹ, ya sẹ owa I tie wẹ. Ẹghẹ mẹ ya flash wẹ si, mẹ te wu wẹ a tie. My brother, imẹ bu wẹ guan na, mẹ ọkpa vbe mẹ wa rre iyoko wa, imẹ do tota mwa na wẹ ne iran khẹ ẹghẹ ne u ya tie mwẹ. Ẹghẹ ne uwẹ gha ta vbe park ni. Ọ sẹ na wẹ ne u giẹgiẹ fian, because uwẹ egbe gbe. Ya mu imian rrie ẹvbo ebo Sakpama, imian na miẹn igho. Eh? That's anything ne ọ rhirhi a gu mwẹ. Mẹ te mwẹ kẹkẹ, ya khian ma rẹn igho ne ọ dọ sẹ, gbe sẹ, it is 500 or 700,000, kẹkẹ gha nẹ. I ya miẹn ọnii wa ti wi obọ. Sakpama, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Okay, ya bu nene ọmwa rrie Eko. Ma ne ọ gie dẹ ma mwẹ. Sakpama ghẹ, wa i te wọ nọ na mẹ. Wa i te wọ nọ na mẹ, wẹ wa Osanobua. Wẹ nọ, wẹ wa nọ. Ọ ma vbe dẹgbe dia agbọn na ne ọ gha ma mwẹ ghe Osanobua. Ẹvbo ebo na gbe nọ kere ọmọ. Sakpama ghẹ, ghẹ ya họ, kẹkẹ na kpa ẹmwẹ, ẹni do khian ne a do miẹn, iran gbe, iran do gbe, a do gbe mẹ ọkọ ya mẹ, I wa wu. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ Sakpama. Ẹhẹn, mẹ ya wa gualọ ọmwa ne ọ gu mwẹ de nene kẹkẹ. I vbe koko igho kherhe ya vbe rriọ ni ba ẹre. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, agbọn ma, ọ ma. Ọ ma na, wẹ sẹ. Dẹdẹ ne uwẹ ni a dee, dẹdẹ ne uwẹ ni a dee na. Ọ ma, ọ ma. Emwa nẹ wẹ sẹ. Iran na vbe owa na, wa gie họ ẹmwẹ tẹmwẹ, eh? Ọ na wa talọ, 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 talọ. Ne ọ yan wa talọ vbene uwa ya talọ vbe owa na. Iran vbe rhie respect mẹ a dobọ miẹn ghe erha mwẹ, ọ bene ne ọ wa ghe te ivbi ẹre. Eh? Wa ghi talọ ẹghẹ ne uwa ya talọ sẹ, emwa nọ nọ uwa vbe nene uwa tẹmwẹ. Sorry. I be calling wẹ ladian vbe uwa, ma ọnii ma kpa ẹre khian ta. Ọse mwẹ ne ọ khian ma mwẹ connection ghẹ vbene a ya lẹ ẹgbo sẹ ẹvbo ebo. Ọ ma mu egbe nẹ, emwi ya vbe ready nẹ. Ọghe ne imẹ i wa mu ekpo ne imẹ wẹ ya kpa, ọ ghi kẹ. Ọ na wẹ ne I tie wẹ zẹ vbe iye mwẹ, ne I vbe gu ẹre. Iye la wo wo, I ya kpa na rrie ẹvbo ebo, ọvbokhan mwẹ wẹ khian sia ye obọ. Vbe ghẹ vbene a ghẹ owẹ ne a biẹ, vbe ghẹ vbene a ghẹ owẹ ne okhuo ne unu biẹ, irẹn ghẹ ugbẹn eso, ẹ khian fo nẹ fo. Ọkpa nọ iye la wo wo, uyobọ ne u vbe ya mu ima ni wẹ ya muẹn la wo wo. I biẹ ne u zẹ, I gha ru vbene u khare. Ọkpa nọ, wẹ kevbe kpa, ke ọ yọ vbe orhiọn. Wẹ, ẹ ne ọ wa tota fi obọ kua khara. Ọ vbe ga gbalẹ emwi ra ne ọ vbe a ru. Ọ wẹ igho ne ọ si ẹzọ ne ima wẹ, eke ọ wa tota fi obọ kua khara, ọ wa khẹ wẹ. Vbene uwẹ khian na rre owa na nian, mẹ khian te mu dan mu egogo vbe egbe, vbe khama ne ọ gualọ emwi ne ọ vbe na vbe a ru. Iye ọ ya khama, ọ ya kherhe kherhe. Ọkpa nọ, u rhie vbene a wẹ. Ya ru vbene u khare. Iye la wo wo vbene I ta ban, u ye rhie vbene a wẹ. Wẹ ghẹ ọhanmwa nian. Ọ ma hanmwa, obọ vbe obọ na hanmwa, ẹko na hanmwa. Ọ vbe a ru emwi kherhe kherhe. Iye, ọkpa gha hanmwa, ma khẹke ne ọ vbe a winna ne ọ wẹ. Winna ne ọ wẹ egbe, a vbe miẹn, ọ do mu bread di ba emwa. Ọ vbe a khin. Erriọ nọ. Ya vbe gu ẹguan ke. Ko wẹ si ni. Kọ. Ya. Ọ ma ni ya ke. Agba vbene ọ ta na, ne ọ gele aro ẹkọ vbe. Ọ vbe khin na. Ma ye ya kpa rrie ẹvbo ebo na nian, ẹ mu nian dọ, ọkpa nọ, bẹ fun ẹre, kie account ọkpa, a gha rrie igho yi. Account ni, igho a gha la, wa bẹ gha la ti. Emwa vbe tie mwẹ, u vbe a gu mwẹ vbe mu ẹre vbe dian. Wẹ ghẹ, kperra wẹ ne ọ vbe khin mwẹ, emwa ọmwa vbe mwẹ miẹn unu lẹre. Alert a wa rre, wẹ ghẹ te send igho guẹ, u vbe ya ẹre mu. Ọkpa nọ gu mwẹ ka bọ gba ru, ovbi nọ na. Mẹ kevbe ne I ye mwẹ rhirhi ru wẹ. Amẹ ne ovbi ẹre, u ma bẹghe mwẹ, ovbi a ma ru wẹ nẹ, ọ dẹdẹ ovbi. U fẹko a ka ye ẹkua. Emwi ne ọ sunu wẹ, ẹ khian kpẹgbe, ya sẹ odọ ni, ya ni rere miẹn ebe, levba sẹ evba, ya vbe winna ka obọ, ne I do vbe mu uwa mu. Iran wa ta, iran wẹ, ọ na kpa sẹ obọ ẹre, ya sẹ odọ ni, iran wẹ, ẹ i ye erriọ ya lele obọ ẹre. Ẹo, ẹo, wẹ kan, wẹ kan, wẹ vbene iran ya lele vbe ẹvbo ebo, vbene uwẹ ye na na, mẹ sẹ uwẹ ya. Do okhuo ne ọ mose, ne ọ mose sẹ wẹ. Nọ, iran nene rre odọ, iran mose. Iran mose, iran mose sẹ wẹ ne ọ rre, wẹ ne ọ rre dian. Ma kpa rrie ẹvbo ebo mose vberriọ na. Mẹ a wa mu wẹ la ẹvbo ebo, ma bẹ wa mose sẹ. Eh? Iye ti sẹ wẹ a re ni. Wẹ kan, wẹ kan ya rre ebo mose. Erhurhu okhuo mẹ na rre, erhurhu wa vbe aba ne ọ rrọọ wẹ ko na. Eh? Ya sẹ odọ ni, I do rere do mu uwa, a mu uwa la ẹvbo ebo nẹ. De iye mwẹ ne ọ rrọọ, gualọ vbene iran wẹ ma gbọn. Wẹ vbe aghọghọ, wẹ ke aghọghọ wẹ ti rhie wẹ. Ọ vbe ti ghọghọ da mwẹ na. Ẹ ma mu ka vbe aghọghọ vbe ẹdẹrẹ vbe ta wẹ. Mo yi vbe dọ, ọ dọ ma na. Ẹ ti khian wa ye otọ vbe uwa. I khian vbe a rrie odọ na ni mianmian uwa. Mu. Emwi ya nọ ne ọ khẹke ya gha wẹ. Ya vbe a tie wẹ yẹghẹ, ọ ya vbe rhie nọmba mwẹ na nọ. Ya gha tie wẹ yẹghẹ. Ya wa sẹ ẹvbo ebo na wẹ ya ka tie. Kevbe emwi kherhe tie wẹ. Ọ yan wẹ card ọghe iran vbe odọ ne iran wẹ, iran wa rrọọ ẹvbo otọ. Iran wẹ anytime ne iran nọ a ya tie ọmwa baba baba, card iran wẹ lọghọ. Iran wẹ emwi iran kakaka. Iran wa ya wa sẹ odọ, I wa de phone, I wa zẹgẹ a tie wẹ. Kakabọ, a tie wẹ. Ẹvbo ebo na, ẹhẹn, mẹ sẹ odọ ni nẹ sẹ. Ah, yan, mẹ sẹ odọ nẹ o. Kakabọ. Iya, iwinna kẹkẹ vbe iwinna ẹvbo ebo ọkpa nọ. Ma ezi vbe rriọ. Kọye. Iye, wẹ ghẹ, Ye kẹkẹ mwẹ nẹ nian. Levba sẹ evba, emwi ya ne I mu egbe ẹre ya gba ẹre. Ena wẹ ọ khẹke ne I vbe bu uwa vbe ọvbokhan mwẹ guan. I ye lahọ, ẹvbo ebo ọ ma ye vbe owa, ẹvbo ebo rre, a gha tie ọmwa vbe ẹvbo ebo, ẹ khian ẹti wa la imoto baba baba a dee. Ọvbokhan mwẹ vbene ọ hanmwa na nian, ọ khian gu mwẹ a gba ọghẹ, mwẹ vbe okpia gha hanmwa, iran wẹ ne kakabọ a winna emwi na ne ọ wegbe levba sẹ evba, a vbe gba aro okhuo. Ẹmwẹ na wẹ ne u la wo wo ye, ikhian na nian, vbe ọkpa aro mwẹ, vbe ọkpa emwi ya ne I mwẹ ọmwa vbe, vbe ọkpa na, ọvbokhan mwẹ avbe a lẹ ẹgude, emwi rhọkpa vbe a sunu vbe otọ, ọ da mwẹ na. Wẹ sẹ emwi mwẹ o, enikaro ne ọ gu ẹre to dẹ ne I vbe fo egbe erha mwẹ o. Ọ ma, I biẹ ne u zẹ mu. I gha ru vbene u kha. Kọ, kọ. Iye mwẹ, a tun mwẹ vbene, so, emwi ya ne ọ vbe kẹke, wa ru vbene a vbe ọmọ lele iye mwẹ o. Ọ nu wẹ ne u tama. Ẹ ma nu wẹ sẹ. Kọ. Ya zẹ, emwi mu ye rẹ te le vbe ẹbute mwẹ. Ọ ma ye. Ma vbe wẹ rẹn aro ọmwa ni ye ọkpa nọ, egbe vberriọ na, izingba khian gha nọ. Emwi ya nọ. Ya guẹlẹ emwi nene wa fo uko ni dọlọ uko. O, erha vbe miẹn ọmọ nọ lọkọ avbe agbọn Osanobua. Edu, I wa gie egbe ma de ru sisa. Egbe ma de wa leka, ọ wa ru do la. Ee, a vbe mu ọkpọ kẹrẹ la ne ogbọmọ vbe. Ọmọ te ọ wa wọn mwẹ nẹ ẹdẹgbe, I vbe rẹn wẹ na ba na wa lẹga nẹ. I ta rrie kere, I rre, I vbe rre owa, ọ lẹga nẹ ye. Gọl, vbene I wa mudia na, ikọbọ ne ọ kan mwa sẹ ẹgbẹ. Evba vbe rre owa na, egbe ma de mẹ gie ọmwa ugie ọtẹn mwẹ sẹsẹ ọsẹ. Ma miẹn egbe ma de. Yi mẹ evbare. Evbare rrọọ, wẹ wọn bu ahọn ban, vbe imẹ ta wẹ, egbe ma de gie ọmwa ugie ọtẹn mwẹ, te ọ miẹn evbare vbe rhie ogun mwẹ ne imẹ vbe. I ma miẹn, mu ba de ma miẹn, I ma miẹn. La, wẹ, iwinna uwa. Ọ de tu mẹ iwinna, iwinna obusi. U rhie evbare ni. Wa khọ nọ rre ẹgbo nọ do rhie igho. Ọ da khian khian ma miẹn evbare. Evbare ọ gbe. Ọ ki ọghọ nọ. Ah. Ighẹ wa gu mwẹ mu wa, ne I khian rẹn. Vbene ọ ya kpa wẹ ọke ne Lydia wẹ Lydia khian la. A call mwẹ vbe odẹ, vbe tama mwẹ wẹ ke ne iran sẹ, avbe eni mwẹ mwẹ vbe ma ghi rẹn niẹn. Ọ wẹ ke ne iran sẹ, ke ne iran sẹ. Ọ na vbe tama mwẹ wẹ iran khian cross. Ọ tama mwẹ wẹ iran ke, ọ iran la owa nẹ, ọ iran gu mwẹ gua. Ma ghi dede emwi ne ọ khian rẹn, ke do ra dee. Ẹ ghi call mwẹ. Ọ call wẹ wẹ I la owa. Ẹn. Emwi ọkpa ni mẹ vbe ọse, wẹ fian fe mẹ. As far wẹ ọ la owa ni, emwi ya do ke. Wẹ ghi fian fe mẹ, ọ call wẹ. Ọ na rre odẹ, ọ call mwẹ. Okọ ghi la owa nọ, ọ ma ghi call mwẹ. Uwẹ ghẹ ẹvbo ebo vbe otọ, ẹ ghi Nigeria nọ kpa. Ọ kere do de fo, do de la vbe, do kha iran call wẹ, ẹ ghẹ khian, wẹ zẹdẹ fian fe mẹ. Emwi ya ma, ọ call wẹ. Ọni wẹ i vbe fian fe ma ba. Ija. Ọmọ ne ọ ma na miẹn ọmọ, ọ ma miẹn ọmọ ẹ ti stay. Okay, ọ rre odẹ, ọ call khian vbe odẹ, ọ ghi sẹ odọ ni nẹ, then ọ ghi sẹ stop ẹ nọ ẹ call. Wẹ ne ọ na lẹ gbo la owa ni na. Ọ vbene ọ lẹ gbo la owa ni, ọ ka ya rre vbe iran tie ẹre camp. Eh? Ọ lẹ camp ni, wẹ te ma ghi control iran. Iran ghi miẹn otakhọ ne egbe ẹre. Ẹmwẹ otakha ni gbe ẹre, iran rhie phone ne wẹ miẹn ya call owa, ọ khian ne emwi na miẹn phone ya call owa. Ọ ma ne ma na rhie nene, ẹ miẹn. Vbene uwẹ vbe ru ẹre vbe odẹ, vbe ru ẹre vbe otọ. Ọ ma ne phone ya tie wẹ nẹ. Wẹ ye wẹ emwi ọkpa ne uwẹ khian wa ru, wẹ wa fi gue ye otọ wa na erhunmwu nẹ. Ẹhẹn, ọ nọkpa wẹ wa ru, wẹ wa na erhunmwu nẹ. Emwi ya ma efian te ma wọn. Sọ vbe emwi na wọ ọmọ na miẹn ọmwa ta ma, ọ vbe nọ yi, iye gẹ, gu mwẹ gu guan. Ya sẹ odọ ghi ye na, ya nọ. Emwi ya ma otọ kua nọ ma, emwi ya nọ. Ọ vbe do mu wẹ. Ọ wa sẹ ghi ye a re. Yọ ni brother wẹ nẹ. Ọni wẹ wa vbe aro na wa vbe a tie vbe lare, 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 o, mi na wa ru lẹde. Egua vbe yi. Imẹ ke ni rhie, imẹ ke ni ke dee, imẹ ke ya khian hẹ. Iye. Hey. Ileru o, ileru te vbe zẹ ovbe o. Iye ra nọ rẹ emwi nọ ke gba ọghẹe vbe ye. Ee, wa mi. Wa wi. Unu ni ra, izẹ ni ekẹ rẹ nodẹ. Emwi kue gbu mẹ. Ha? Avbe emiọnmwẹ ne emwi vbe gbe egbe. Ọ wu ọkpa na mi na sẹ wẹ emwi kue. Ne ọ da fun wẹ ya kpa, wẹ hẹ mẹ. Wẹ hẹ mẹ ra? Ibi ba, ibi ba tota, wa o khian vbe do na na mu vbe. Ma rẹn ọdọ ne ọ rhie wẹ ye owa, ma rẹn mu ẹn, ma rẹn vbene ọ khian hẹ. Dọ sẹ ọdọ nọ, dọ ma sẹ ọdọ. I ya rhie mu ọghe ni o, rhie mu ọghe. Du azẹn, Usazẹn. I wẹ du azẹn, Usazẹn. Ha! Ọdọ ne ọ rhie uwẹ ye owa, u ma rẹn mu ẹn. U ma vbe wẹ ne u rhie owa, wẹ ka ne u rhie ọghe iwẹ lele. Ne u ya gualọ otọ kene oyere, ọkpia na, ọsọtọ ni aro nọ, ẹrọ, ọgbọ wa tota, wa da vba re, wa re. Iye, wo ta vbe rọ wẹ mẹ ma ru ẹe, mọ ru ẹe sẹ. De ne u ya ru ẹe? Ọ sẹ ne I ru ẹe. De ne u ya ru ẹe, wọ ya ru ẹe sẹ mẹ na. Ọmọ ma call mwẹ, wetin mẹ rhie vbe asọn, abi wẹ sẹ gbe, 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 ọ ghi mẹ. Ọmọ ekene uwẹ yo, wa ọmọ ọnu yo. Du ọmọ ọnu yo, wa gha mu ẹmwẹ ọdafẹn na ro. Iye, uwẹ mu mẹ azẹn. Azẹn, I ma tama yu de wa so. Azẹn wẹ nọ khian kue. U wa rhie emwi ne u da zẹ vbe owa na. Azẹn agbọn zẹ yi. Wa ro wa. Ba, ọ to a leba, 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 unu, wọn lẹ mu ọkpa ki defe. Wọn mu tọ ya leba ki defe. Ọ ghi balọ ne ọ na wọn obọ, Osanobua, ko mwẹ vbe sotọ. Wẹ vbe tue yọ, bẹrẹ ọmwa wẹ ne ọ rhie ẹdẹ vbe la. Ẹhẹn. Ẹ o. Ohian. Wa na ju ẹnu ju abo wẹ. Wa miẹn evba gbe. Evba, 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 ohẹn evba gbe. Ah, evba, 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 evba gbe ne u ru rhia. Evba e gu evba gbọn. Wa ru rhia evba ni ka o. Bọ la wẹ gbe. Ọmọdé, emwi ne u juẹ vbe obọ, ya do rhie ya tiba na, ya do wẹ, ọvbokhan, ọvbokhan, ẹ ma. Da, all this while, emwi ne I ya punish mwẹ. Ọ rẹn wẹ I mwẹ emwi, but ọ khian kpa rẹ wẹ, but nọ tama ẹn wẹ, ọ kpa ọghe mwẹ. Ijo ma ta wẹ ẹre ọ ru irẹn kpa ọghe, ijo na do. Okay, later on, emwi ne ijo ghi ru irẹn, I vbe piọ ọnii. Ọ ma vbe ke wẹ iran ma ọ, iran ma, emwi ne ọ ru mwẹ ọ ru mwẹ. Just imagine, iran wẹ I rre owa, I na mu igari ladian, ne I vbe mu igari rọ. Vbene wa ya tua ne igari, wa igari ne wa ya hu, ọ na wa si ọkpan ye obọ mwẹ rre, wa ya gbe ẹkua. Igari ni mu ye na gbe ẹkua. Unu sẹ na ta na, ẹ tọ kpaba, ya do ghi ya ti wẹ, wẹ brother mwẹ ma o, wẹ brother mwẹ ma o, Owerri. Iye mwẹ na. Sẹ na wẹ ni tama o. Vbọ ghi wa tie mwẹ ba ne ọ na gu mwẹ? Ye, ọ wẹ ke brother mwẹ gu mwẹ ba. Ọ wu gbe irẹn ga ikua, iga nọ wọn. Ye wẹ na yin emwi erriọ ni ẹre na. Hey, hey! Hey o! Mẹ. Ẹ o, wẹ ma dee. Mẹ ẹgbẹ ẹdua nọ ta vberriọ. Vbe ọvbokhan tuẹn gu ẹre guan, ọ gbe mẹ ku ẹga. Ugbẹn emwi ne ọ ru mẹ ke gbe ẹga kua. Ye wẹ ọ ru, okhuo ni ọ ra wan. Wẹ ọ ru, ọ ma vbe winna ẹre, u ya mu nene ẹre u gbe kua. Ẹ na ke mẹ nọ ra wan. Mẹ ma, ẹ te mẹ hama mẹ na biẹ, mẹ na biẹ ne ọ tuẹn ne irẹn do họn mẹ. Baba khẹ wẹ, irẹn kiri obẹ wẹ ghi obọ irẹn, ẹ mu emwi rhọkpa. Ye, okhuo ne ọ ma khian obẹ wẹ. Ye, a ko, a ko, okhuo ni a ma, a ko. Ọ ma, ọ ma ne uwa, irẹn ma miẹn, a i miẹn, ima i da suẹn. A i da gbe owẹ ye ọkpa na, a i miẹn ọkpa khare, irẹn i miẹn ni. Ao, a da miẹn ajọgbẹ, ọ ma i miẹn, ọ i ta lọ kẹkan. Wa o wa, ugbẹn kene ne ọ vbe okhuo tuẹ. Ego mwẹ na ta wẹ, ne I si wa regret the situation again na, ego mwẹ na ta. Rhunmwuda, ọdafẹn mwẹ, ọ ma si nọ. Ekhọe ma. So, ehia wa wẹ na wa ta ne I si wa regret. Eh? The condition imẹ na, I vbe hanmwa, I ye ke gbe ọkhọ. Mẹ si osoro wo ke ma hẹn mwẹ ọdafẹn mwẹ, ne I ya vbe ya mu mwẹ orhiọn sotọ. Rẹn ghi wẹ ne ọ sẹ, uwẹ mẹ ọ ya zẹ mwẹ ya khuiẹ, ne a na miẹn igho vbe irẹn ghe kọlẹ. Uwẹ mẹ ọ ya, wa zẹ. Uwẹ i ta. U na ghẹ. Hey! U na ghẹ, ijọ ọdafẹn te wa zẹ. Ọdamwẹ. Ọdamwẹ. I, ọ ghẹ i miẹn ọ te gbele vberriọ ni ma. I, urho vbe na gbe wa. Ọ wa vbiẹ, I wa mu ko down, I press ẹre, ọ wu fua, ọ vbiẹ kẹ wẹ bore. Wọ sẹ nọ sẹ si rre. Ha? Ọ gha te ovbi ọmwa vbe a zẹ, ọ fi ẹre na zẹ nuẹn. Wa ghọ mwẹ, eh? Vbene uwẹ ne ru ni ẹn ni ru. Eh? Vbene a vbe ya treat yi, vbene ya treat, mẹ vbe wẹ ne ru ni ma ru nẹ. Wẹ azọ wa tie mwẹ. Wẹ blame. Wẹ wa blame zẹ, ọmwa ọmwa gbe ma, wẹ blame uguan. Uguan, vbene ọ ma gualọ ọghọ ni, oya ne ọ wa gualọ ne uwa rhie ni. U rhie ni, ọ sẹ ne u ni te joja nẹ vbe ẹdẹrẹ, u na ta vbe yi. I na u ni joja nẹ, ne I ye ma kiyọ egbe, ovbi ẹre keke iwinna rre, u na ta vbe yi. Wẹ ghẹ na. Uwẹ ta na na, imẹ na lele ẹkhun wan ne ya. Wẹ hin gha rrie. Ọnii a ta. Ọwọ da fo na, u mẹ kene u rrie. Ẹhẹn. Ẹ ye lele ẹkhun ma wẹ gba aro wa wa rrie. Ọnii a ta. U mẹ kene u rrie de wa wa gba aro wa. U khian lẹ ne uwẹ. Ne uwẹ na ye obọ ba bun nẹ, u na ye obọ ba bun nẹ. Ọ si egbe ne ọ muẹn. Ọ si egbe ne ọ muẹn. Te ọ gha tọ ọkpa wẹ te eva. I ma yayi ọ wẹ ne ọ ru ni. Ọ na khu ijọdọ ne ọ ma ma yi. Ọ na khu ijọdọ ne ọ ma ma yi. Ọ ma ye hunwan, ọ ye miẹn ne ọ ru. Amẹ wọ vbọ wa do. Wẹ rhunmwuda wẹ na danmwẹ, ọ gha imẹ ne uwa gie danmwẹ danmwẹ, a gha gba o, a gha ọmwa ke a gu ọmwa guan. Ọ gha imẹ ne uwa gie try na. Ọ ghe wẹ u mu emu u guan si ẹ. Ọ sẹ ne ọ sẹtin rre, egbe condition na wan wan. Ijọta fo ya lẹghe iran, wẹ ya tie wa zẹ. Yọ fi ẹ nuẹn. I, ha, a lele mwẹ du ẹke nọ sẹtin ni. Wẹ ọ gie ọdafẹn ẹgbua. Mose na je. Ha. Mẹ mi ni si vbọ. Wẹ ne ọ khẹke ne ọ rhie obọ rẹrẹ ne ọ mu wẹ orhiọn sotọ wẹ, ovbi ne ziegbe, ovbi ne asodọ vbe egbe erha mwẹ, ọ gha rẹn, wa rẹn ẹmwẹ vbe egbe erha mwẹ. Irẹn ọmọ ne I vbe do khama wẹ wẹ, erha uwa zẹ, erha uwa sẹ na kpa, wẹ ne a khuẹ nọ sẹ. Ọ khian ọmọ, ọ khian ọmọ, ọ khian ọmọ mwẹ. Ẹ wẹ levọ nene wẹ gha ta ne ma ta kele nọ. Okay, wa travel. Vbene imẹ ye na, uwẹ wẹ ne ọmwa vbe ẹvbo na, wa gele wa travel kpa vberriọ. Ẹ, ọ ya vbe wa di na, tama wẹ. Ẹ wo mu wa vbe sokpan khian wẹ, a? Wẹ, inọsẹ na, oyibo ka, ẹ ya, ọ vbe vbiẹ ẹfẹ nọ, ma ru wẹ gu wa ma na. A? U vbe do iye imẹ a wa kpa nẹ eba na, wẹ ghi mu ọmwa vbe gbe ikpa mwẹ ẹvbo na. Ọmọ na wẹ ne irẹn ori, wẹ ne irẹn ya ẹtin possible ẹ. Eh? Ẹ wẹ rhọkpa ori ọ gu ori, wẹ ọkpa mẹ te vbe gu guan, wẹ kevbe iran vbe sunu, emwi vbe ebe ghe, I vbe bu wẹ a dee, wẹ wẹ ne imẹ vbe khian ẹ. Ne I na gbọn sẹ, fo vbene ọ ye ẹ. Ya rere, I khian kpẹ na. I khian kpẹ ya rere vbe ta wẹ. I khian kpẹ, emwi ya ne uwẹ ta wẹ khian ru, ne u khian mudia khẹ ọtuẹn nọkpa, nọkpa ere, ere ya ne uwẹ ta na, ọ gbẹdẹ 6 months nẹ. I khian kpẹ. Imẹ ma rere kpa ma na ban 6 months nọ. Sẹ, ko ya tẹle, mẹ a kọ wẹ. Ibu rere na hin na. Ibu kere mọ, wẹ ya manage ni. Uwẹ gha vbe a kọ wẹ, ne I ke na vbe do wan, a wa different thing. Ya rere rere wọn. What is our favorite banana? Ọnise na, ya rere rere. Ma tie wẹ. Ubẹghe nia, vbene ọ ghi ye na. Wẹ wo obọ wẹ nọ, ẹ viọ ibi. Mẹ khian sẹtin, vbe ya wọn igualọ igho rre ne mẹ vbe do ya gba owu wẹ. Vbene ọ ye na, mẹ da dọghẹ, ne ọ gba ọghe egbe, ne ọ wa fi degbe, ẹ gba vbene tama. Ẹ si o, ẹ mudia khẹ wẹ ne ọ ma. Te ima te ho ne iran ru emwi. The condition rọ na, I yan mwẹ ọmwa. Ọni ọ si ẹre ne ima na suẹn i gualọ emwi ne iran ru. Mudia nẹ, irẹn ke ne uwẹ rrie, vbene uwẹ vbe hanmwa, erha imẹ hanmwa, mẹ te vbe ya vbe mu ẹkpo imẹ na, vbe ya gbe ovẹn, I do ya vbe rhie evbare ne uwẹ. Vbene uwẹ hanmwa, erha imẹ hanmwa. Ọdẹ la ọna, ya gualọ emwi. I sẹtin ta lẹ, I tama, ẹgba ni wa ni ba tama, ọni wo ni tama. Ne da dọghe a gualọ emwi ne ọ miẹn ne ọ re. Mẹ te vbe a si vbe do, I vbe do si mwẹ ọghe, si mwẹ akpa ne ọ rrọọ wẹ ko, vbe do si mwẹ ọghe mẹ. Ayo, ẹghẹ mẹ na ta vbe ẹghẹ ni, ọdafẹn ọghe te, ighẹ te izo wẹ kpokpo. A ma i vbe gbe vbọ nian. A vbe gbe nẹ nian. Ọ ko dọ ni fi igho gbugbe a dele. Ye la o, la o ye. A ye la o gha nian, la ya ti ta lẹ mẹ. I tama wẹ nẹ a khian. Ẹgbẹ wa vbe tama. Iye kene na miẹn ra e ye la o. La, la, ọ kene da dọghe na miẹn ọ ye. Nina, vbene imẹ tama, ore ko tie wẹ na dẹ vbọ mu, I tama wẹ na, ẹ ye wẹ. Ọ ma ye wẹ. Ẹrọ wa nọ, I wa mu ẹsẹ. Ọ ma o. Ye la o. La na. Wa vbe gie mi. I wi te ẹmwẹ ne I ho ni ta ne a khian kọ. Ẹghẹ ne I na ta wẹ, ne ọdafẹn guẹ a ru emwi, ọ ma yayi. Ma ba egbe vbọ ni. A vbe kpe nẹ, ne dadọghẹ ya rrie evbare ne egbe ẹre. Ah, vbe I ke suẹn na, vbe a ke suẹn? Ah, Osanobua. Ẹ i te ke te rrọọ na do, rhunmwuda, ẹ i te rhie te ima wẹ gbe obọ, deghẹ a ke suẹn, I ke ya ro igho vbe igho. Okay, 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 okay. Arunẹ, arunẹ. Pure water, irere a yọrọ vbe ya khin pure water. Ọnii khian ma 1000 naira, ẹ ti ya khin so khin pure water na. Iran wẹ emwi ne a ma ru dẹ, dọkpa suẹn. Ọ ma, ovbi wa khuẹ, ya rere wa rrie ọkpa. Iran mu pure water vbe kpọrọ mẹ ne iran wa mu. Ehẹn, I vbe ye kere ọre gbe rhunmwuda condition mwẹ, I wa khian vbe junction wa ni. Osanobua la ọnii iran vbe dẹ, Osanobua la ọnii iran dẹ. Rhunmwuda emwi oya, emwi oya khuo na ru mwẹ vbe egbe na. Iran wa ye unu khuo da zẹ, emwi oya ru mwẹ vbe egbe, emwi oya ru mwẹ na. Ẹo, mẹ sẹtin zẹ egbe oya na, sẹtin. Iran gualọ vbe ọba ye otọ. Ọnẹmwẹ ọ ma dẹ mu okpo na, miẹn kpe miẹn kọlọ vbọ. Ye, dia ye. Ki? Bọ ye. Ee, bọ na. Bọ ye. Bọ ye. Wa kẹdẹ. Iya kẹ ebi ọta nọ. Emwi ka vbe miẹn ya mu uwa kọ. Emwi ya gualọ emwi, iyọ na vbe ya mu uwa kọ. Ọna vbe ya tama wẹ. Ọna vbe ya tama wẹ. Do tu wẹ wọ na kẹgẹ ni a de ma vbe ya gha gui. Vbe gha gui. Vbe mwẹ kọ. Wa wa kẹ wẹ. A khuẹ. Vbe rere a khian, mẹ ne ovẹn wa yin na, a ya khian ivbi ẹvbo ta. Kọ, ọ ma ide ni ughe ma na ni. Ya miẹn kọlọ vbọ, ya rhie guẹ, ya koko ẹre ne u tota. Ide. Bọ wa. Ọ da mi ka. Ra mi ya ka mi wẹ. Te tu wẹ wo na kẹgẹ ni a. Ma vbe wẹ gui. Oke wa tota wa fi obọ kpa kha ra a khọ okpia. A ye khọ okpia vbe na de na. Ide o! Iye. Mami! Mami! Ma ye kiri re. Mami! Mami, wa wẹ. Ma ya khian mẹ. Wa wẹ. Ije, zẹgẹ, zẹgẹ. Zẹgẹ ya ti moto rre. Zẹgẹ ya ti moto rre, zẹgẹ, zẹgẹ. Zẹgẹ. Zẹgẹ ti moto rre lare. Ọni zẹ. Moto rre nẹ. Gbẹwẹ lare. Ẹkun mi, ẹkun mi, ẹkun mi, ẹkun mi, ẹkun mi, ẹkun mi ṣe. Ọbokhan na wo. Ije, ije mẹ, ije mẹ, ije mẹ. Ya, bi a do ni ije ma. Bi a do ni ba. Ije mẹ o. Made, ọ ghi vbe ọmọ bọ, you understand? You understand when you meet him with Tama? Emi ye wo. Okhuo ne ọ da bi, ne ọ rre ya yi. Ọ suppose ọ di wẹ vbe ọ ya rrie ra. Ẹre na hanmwa, vbe a hin pure water ne ya rrie vbe. Okẹ vbene I vbe da vbe biẹ na, I te wa vbe kugba ne ya hin pure water. Rhunmwuda wẹ iye ghi ru igho mwẹ, iye ghi rrie vbe ẹre. Irẹn wu ma rẹn, ọnii sẹ na wẹ ne I tama. Ya wa nọ ẹvbo, gie vbe ẹvbo, gie vbe ẹmwẹ ne I ya rrie. Ọ wẹ, gie ẹvbo ne I ya rrie. I do tama. Iye mwẹ na, iye mwẹ nẹ. Sẹ ẹvbo, wẹ ne rẹ nẹ. Rhunmwuda, I miẹn emwi ọkpa ni mobọ vbe otuẹn. Ọ na wa miẹn wa fi ogbe, wẹ ne egbe kọlọ mwẹ. I miẹn emwi ọkpa ni wa ru ẹre. Ẹvbo, I nẹ ye, iye wẹ, ọ ma tama emwi ọkpa, ọnii ma kan ẹre. Sokpan mẹ rẹn wẹ iye, brother wẹ te iye. Ọ, I na wẹ ne I tama wẹ. Ye! Ye! Iredia! Ye! Ọ ghi brother mwẹ ne ọ da biẹ, ọ wa mwẹ egbe irẹn. Ọ wa mwẹ egbe irẹn, imẹ vbe nian rrie nẹ. Imẹ vbe nian rrie nẹ. Ẹ vbe wẹ na. Okhuo ne ọ da biẹ. Ma re. Ẹwẹn mi na, izẹ mẹ na. Iye mwẹ. Ye okhuo ne ọ da biẹ rre izẹ. Ẹ o, ọna ẹ je wẹn. Ẹ vbe yan mẹ na kẹ. Ẹ je wẹn. Ye. Emwi ne u nẹ ma. Wa mu yan mẹ. Emwi ne u nẹ ma. Okhuo ne ọ da biẹ. Ẹni zẹ. Ya winna. Ya winna ne u ya rre. Ne I ya winna. Rhunmwuda khama otuẹn vbe ẹghẹ ne uwẹ. Ọmọ ne ọ biẹ na, ọ do biẹ ye usẹ. Rhunmwuda I ya te ya gualọ ne a re, gualọ ne a rrie ne ovbi ẹre, gualọ ne a rrie ne ovbi ẹre. Ye. Ye. Ya sa mẹ gun mwẹ wọn. Ne I ya sa mẹ gun mwẹ wọn. Abọ la wa ẹgbẹ vbe agbọn. Ma ke vbe na la mẹ gbe. Do rrie vbe na. Ma gualọ ya biẹ. Hello. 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 Honey. Honey. Ah, she. Ah! Honey, sir. Yo, la wa nẹ yo, ni Musa. Iye, a fi mi hit ikpin ma vbe iye wa, mama ẹmwẹ wẹ. Ii, na. Okay, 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 okay. Ọmọ, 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 ọmọ. Dede, okay, wa call me back. Okay, ya ta mẹ, iye, ya ta mẹ, oni, Musa, Musa lọkua. Oni, ibiẹ nẹ, ehe na. Okay, wọ ya. Okay, to calculate it. Oni, ibiẹ nẹ, mo miss wẹ, mo ya fẹfẹ miss wẹ, oni. Ọmọ, okay, wa call me back. Okay, a ho ma na, gie ya mudia khẹke wẹ ma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọni. Osanobua. Iye. Afọmọ nọ fian vbe ke do rre a dee, ya fo, sa wẹ sẹ. Iye wo. Ye! Ye! Hello. Akpọnmwẹ Osa. Akpọnmwẹ Osa wa vbe do rẹn mwẹ wẹ, kẹdẹ ra dee na, a ma rẹn mwẹ wẹ. Ẹvbo ye vbe ru ayo rre vbe owa. Ọni. A i te ya fo, iran wa tọtọ ikoro tama miẹn ẹdẹ. Iye nọ nẹhin, dọ nọ gba oghe. Oko gha nọ, oko iye mu mwa zẹn. A miẹn emwi ọkpa ne ọ ma tie mwẹ, erha Ilobua, erha ima sẹtin winna. I vbe tama ẹn wẹ ne vbe condition mwẹ na, ọni gha ye, ọ ghe si. Iye wẹ irẹn vbe hanmwa. Wẹ ọ zẹkpo wẹ ne dada ghe ya rrie evba, ọ ghe vbe do na rẹn wẹ, I mwẹ ekẹn ne a rrie evbare. Ọnii ne imẹ tama uwẹ na, imẹ gha khian pure water. Irẹn khian pure water vbe rhie igho gie iye, a vbe le evbare. Then ima vbe khian rhie igho rre, ẹ le evbare. Ọnii mu odọ ni fua. Vbene wa tama wẹ na mẹ, ọ i te ba tae. Ọnii sẹ ghe ghi van nọ. Ah, ah. I wẹ ne wa tama wẹ, wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Hello? Hello? Iran wa fi call na. I ghi vbe tama ẹn ban, de na na vbe do fi call yi. A wa guan ma te ẹmwẹ rhọkpa fo, ọ van nọ nẹ, ọ fi call vbene vbe khin na. Guan ghi rẹn emwi ne u ta. Mẹ, ọ wẹ mẹ gha ru ye ẹmwẹ. Wẹ sẹ. Ọ na fian, ọ wa fian yọ mẹ o. Ẹ o. A ma he fi ekpa nian, a wa rhie. Emwi ma he, ọ ma he suẹn gha ke ẹvbo ebo rre nian, ọ khian wa ka tie, ọ na tie ọvbokhan ẹn. Ọvbokhan ẹn na wa gbẹn egbe ne I ya fi ọgbẹngbẹn ma ẹn. Ọ wẹ te imẹ ghi ru iyẹn khọ. Emwi a kpa de nian, ọ bọ ọvbokhan khian, ọ khian la rre. I wa rẹn emwi ne iran wa ru. Ha! Ẹvbo mẹ wa rra ru mẹ eva na ye otọ. Ọ do sẹ. Ya miẹn. Ya wa winna yan. De miẹn te emwi ne ọ rhuan wẹ. Ọ ma rẹn ọmọ kẹghe ne iran dee. Ọ na do tie nodẹ, na rẹn ẹmwẹ nodẹ. Ovbi ne wa rre nian, ẹmwẹ ọmọ wa ta, u na wa ya to oghe ne u ma rẹn ke ne u ma rẹn, u na wa ya ta. Ugbẹn erha mẹ lu ugbẹn vbe na lu itakun. Wẹ, ẹ i rẹn, vbene u mwẹ na, erriọ amwẹ ọmọ, erriọ khian ru igbẹgbẹ ne ọ rhia gu. Wa miẹn ọẹn. Emwi uwa ru, emwi uwa ru ọsẹ wa re, emwi ma wa do kikọ gbo, ọ khian kikọ gbo ye gbo. I wẹ ne I tama wẹ. Ọmọ rre gbo kẹghe ne a de ma ẹmwẹ. Ọ na wa tie nian na, ọ na wa mu ẹvbo oghe ya fẹ ni agbọn. Ọ na wa mu ẹmwẹ. Ne uwa ọkpa miẹn na rẹn ọmọ. A guọ, a wẹ ti miẹn mwẹ ọmọ na. Uwa ti miẹn mwẹ ọmọ na. Ọ do biẹ biẹ ọkọ wa nọ miẹn wẹ, wa ghẹ ta wẹ kọ. Awẹ ọkọ na, ọ na rọ vbe na. Gbẹ ni mẹ koko gu wẹ, vbe imẹ nọ koko wa ghẹ ni je. A gbe nọ wẹ kọ na. Vbene u mwẹ nẹ, erriọ ọmọ khian wẹ, erriọ ọmọ khian wẹ, vbene u rhie agbọn. Number busy. Vbe mẹ bọbọ okpia na na, vbe a wẹ, eh? Ọna wẹ ke e te phone ọghẹ jo, e number, e phone ọghẹ wa ri, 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 ẹ mu. Okay, but e number busy. I don't know wetin e busy e call me. Kevbe miẹn wẹ na, miẹn wẹ na. Ọ wẹ, a tama mẹ wẹ, ghe ọdafẹn mwẹ ti wa change vbe na, wa si ma, wa mu ayu sẹ vbe na na, ẹ vbe sẹ yo vbe, ẹ vbe pick e call mwẹ. Imade, imẹ dẹ do avbe ehọn vbe iye vbe brother wẹ vbe guan, maybe iran vbe tie mwẹ ne rhunmwuda brother wẹ pick e call mwẹ. Ẹghẹ ne a ma na vbe rẹn ẹmwẹ ọnrẹn o, a ma vbe rẹn ẹmwẹ ọnrẹn o. A i vbe suẹn rẹn ẹmwẹ ọnrẹn nẹ, ẹ pick e call mwẹ, vbene I tie ẹre sẹ. But so wa ring, ring, ring o, ẹ mu. But so, ọ wa vbe ring, ọ, you know, I mean, ọ show line busy, line busy, line busy, number busy, number busy. Imẹ vbe dọ mẹ, because a mẹ ẹghẹ call iye. Mẹ miẹn ne ukpa ne iran vbe iye gba khuan. Eh? I na vbe tama iye vbe dọkpa wẹ ke mu phone mẹ ni gu ẹguan, wẹ ota ya ba khuan. So, imẹ do mẹ vbe iran vbe ta ẹsẹ ke ne iye wẹ ke emwi ne I ru. Iye ma gu mwẹ guan sha bọ. Uwẹ wẹ brother mwẹ, Mẹ ma emwi ne imẹ ru, mẹ a emwi ne imẹ ru, mẹ ghẹ nọ wẹ. But brother mwẹ, ọ pick e call iye. Mẹ na, sha, ẹ wọ khian, ẹ wọ vbe tama mẹ, mẹ họn vbe iran vbe a gha guan. So, do mẹ ye style ya nẹ ye, u nọ ẹwẹ, dọmwẹ mẹ, wa ghọmwẹ mẹ, brother wẹ tama ẹwẹ, mẹ ru, mẹ ma rẹn. Brother mwẹ ka ye vbe yọ, vbe ọ ghi sunu na? Sẹ ne ọ gbe na wẹ mẹ na. Ya wa ka rẹn wẹ ọdafẹn mwẹ, mẹ gbe mẹ di ọghe dan ni, ẹ kpa vbe odi. Ọ na miẹn wẹ ọmwa ne imẹ hẹn ghe ni khin. Iye mẹ na wẹ a nọ ta, ọ ye bọbọ, ọ ye bọ viọ ọmwa, mẹ te ta lọ, mẹ miẹn ta. Azẹkpe ya sẹ eke ne iye mwẹ ni ya ye style miẹn fun. Ne I vbe call brother mwẹ, ne I vbe nọ ta, ne I vbe nọ ta, de Ye. ọkpa o. Ọta nọ ni. Wa na miẹn wẹ brother pick call ọvbokhan mwẹ. Ọni wa ya rre. Imẹ ne ọ ta, ọni wa ya rre. Uwa bọ mi obi mẹ gbe imẹ zẹ nene mu, imẹ kọ gẹ. Ye ọta nọ ẹ. Ẹ, ọta mẹ vbe dọgbe na. Uwa ya bọ yọ ne uwa na mu mẹ. Obi mẹ wa miẹn wẹ nene mu kọ gẹ. But brother pick call wẹ. Emwi ne ọ zẹ ne ọ na mu ẹko ghi nọ egbe, ọ do bẹghe emwi ya fẹ nẹ, ọ gbe ya fẹ gbe wa. Uwẹ kẹghẹ ne iran dee, a ma rẹn muẹn. A ma vbe rẹn muẹn. Deghẹ Osanobua ne ọ mudia mẹ vbe egbe ẹre, I ma rẹn wẹ azẹn ọ gu mẹ rre owa. Irẹn ọvbokhan tuẹn, ọ gu irẹn ọvbokhan tuẹn. Ye. Ọ na ju aro vbe. Azẹn, azẹn, irẹn ya mudia yọ ne ọ na miẹn wẹ, ọ ma miẹn ebe kẹghẹ ne iran dee. Ọ ma miẹn ebe kẹghẹ, deghẹ Osanobua ne ọ mudia mẹ. Ọ te ya gbe mẹ, ọ ma ya gbo. Ọ na, emwi ne ọ ma danmwẹ mwẹ na, ọ na yu mwẹ mu. Okhuo ne ọ biẹ ne ovbuẹ, ọ wẹ tie azẹn na ye. Dọ ne ọ biẹ ne ovbuẹ. Ọre mẹ a biẹ ne uwẹ biẹ. Iye nẹ. Ye la wo wa, ya, ẹ azẹn. Ọ ma, I ma jere ghe meeting ọkpa vbe eva gbaje. E meeting. Ẹzọ azụ wa gua. Ẹsẹ gẹrẹ lata ọdọ mẹ rre. Ma mẹ mi tama mẹ. Ye a ẹko. Ye a ẹko. Wa ya gua gbe. Ẹ, ma mi lọ wa. Wa ti o, wa ti o. Wẹ, mi na gbọn ki. Ndẹdẹ yẹn, azẹn, azẹn. Ah, oh, ah. Egbe wa rran mwẹ ni nẹ, eti gba ma, gba ma. Emwi ne imẹ tama wẹ ni, u ye wẹ. Alara kọmọ, ọmọ ne ọ gie, a gbe vbe gbe. Ẹkọ. Ọ tẹ mi nẹ. Emwi na na ni, emwi bi a dẹ na. Ọ ma ya dẹgbe, ya dẹgbe tie wẹ, ya dẹgbe tie. Ọ sẹ na bọ la wẹ. Ọ sẹ ni, u mwẹ fo. Wẹ mwẹ fo wẹ. Ne ọ ya tie ẹre. Uwẹ ba bi mẹ lu bi mẹ ma ma mọ gbọn, wa do miẹn mẹ phone ya. Ẹ wo, I ma baba wẹ, I te wẹ, I phone wẹ guẹ guan. E phone mẹ, ọ guẹ tọ gu, ọ rua ode. Ẹgẹ ni wa ya ri wa mẹ, ija mẹ, igbe ni ya mẹ ko, ro go la mẹ ko. Wa do story ayo, ro story ayo. Abọ la wa. Ma yo se. Ẹ, mọ tie wẹ nọ. Uwẹ kẹgẹ ne iran dee, ovbi mwẹ, ẹ ghi tie wẹ. I ma ho ne u do gha rre emwa na, u do gha khọe. Rhunmwuda, ovbi mwẹ, ọ vbe rhie okhuo vbe ne ẹvbo dọ, ọ wẹ ọvbokhan irẹn biẹ ne ẹvbo dọ. Ẹ ghi mu ekọ wẹ. Emwi ne ọ wa tama mwẹ, wẹ wa wa emwi ne ọ kẹkẹ wẹ ne u kpa ghi rẹn emwi ne ya wẹ. I gba ghe wẹ kẹdẹ rre evba dee. I ma ho, I na wẹ ne I gba gbe ẹre ma wẹ. Ovbi mwẹ vbe ghe wẹ, wa ru ẹko rre ẹre wẹ. Ne u vbe sẹ ugbo wẹ sikẹ da, ne u vbe gualọ ọmwa ne ọ rre. Iye, I wẹ tama mẹ na. U ma rẹn kẹghẹ ne iran dee nia, ọ ma ye tie wẹ. Ẹ ghi tie wẹ, I tie ẹre nodẹ. Ọ na tama mwẹ du yere ma, na gbe di mẹ ma tama wẹ. Ọ gha ya mwẹ wẹ ne I tie wẹ ọgbẹ na ni tie. Okay, do you talk about you? What will you? Ọ wẹ ẹmwẹ wẹ ma ghi ye yẹn. Ẹmwẹ wẹ ghi ye yẹn. Wẹ ọ wa nọ ghẹ ke wẹ ne u ya gualọ. Eke ne ugbo ne a ko mu ugbo wẹ vbe kọju. Okay, wẹ te tie mẹ ke na guẹ guan. Mọ gha tie ẹre. Chief, ebo wo vbe, wẹ ya tie ni guẹ guan. Emwi ne ọ wẹ ne I tama wẹ, wa vbe tama wẹ na. Wa ru. Vbe emwi wẹ ne u si ugbo wẹ sikẹ da, u wẹ ke ọmọ ne u biẹ. Osodọ ni, ọ call mwẹ, ọ ma te gbe vberriọ ma mwẹ, de ne wa sunu nene ghi tie mwẹ. She. Ne wa rẹ mwẹ ni kpa, te kiri hie gha rrie. Ne ọ mu vbe a ke suẹn. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ je lọ vbe ke na gue tie. Ọgọ mwẹ tie, vbe ke rhirhi, vbe ke rhirhi, vbe ke rhirhi. Ọnii ne uwẹ, vbe na wa rẹn wẹ, wa mu ẹtin mwẹ, ọnii ghẹ wa ju. Vbene ọ na gu igun mwẹ gbegbe, tama ẹn wẹ, ọ do vba mwẹ evba. Ṣe, wẹ kene rrie, wẹ kene rrie. Wẹ emwi ọdafẹn mwẹ, tama emwi ne wẹ, ẹghẹ ne ọ ya bọ mwẹ. A o kọ ye. A kha mu ọvbokhan wẹ a rre ugu. Ọ wa rre ugu. A i wẹ ma ni rre ugu ya fẹ, ọ wẹ iran kpa nẹ ne ovbi a dee. Ẹ wẹ ye. Kpẹgbe, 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 kpẹgbe. Osanobua kpa diguẹ na, ya ye Osanobua. Igho ne uwa wu, igho ne I khama ruẹ ne kpa. Uwu kpa. A tu uwu kpa. Ọ vbe mọ si ede fo na. Ọ wẹ mẹ nọ rhie mẹ, ọ wẹ ne I miẹn wẹ. Uhiẹn ji ya sẹ egbe ukpọn ne ọ dẹlẹ nọ. Ọ te wẹ ne I miẹn wẹ, I vbe miẹn ya, rhunmwuda ukpọn wẹ, ẹ la mẹ egbe. Vbene uwẹ na wu wẹ uwu kpa nian, de te iran ya gualọ esa, police ne ọ do zọ yan owa na rre. Ya wẹ, I gha wa wẹ. Ye la o, wa miẹn wa na rinmwian emwi nẹ ko, emwi A ye la o, wẹ emwi ya, ne imẹ kpa ye owa mwẹ evba na rre. I kpa ye owa rre, ne I miẹn na vbe a mwẹ, I vbe fun mwẹ egbe, ẹ na ko do ta ye ẹzi kẹmwa. U na vbe degbe gualọ mwẹ, u na gualọ mwẹ. Ẹmwẹ ne a gu, ne a tama wẹ, ne u ya rhie ye ototọ ẹkpẹti, ọ gualọ a. Ye la o, na wẹ. Ao, ne a tama wẹ. Wa ghe ne u na bẹghe emwi ma. Ẹn. Areba. Ne I wa na khin na, ne I wa na khin na, egode ogode. Te okhuo ne I gha ba Osanobua, ne I wa rhie oya ẹre na. Te okhuo ne I wa rhie oya ẹre na, ne Osanobua wa ya bọ mwẹ. Awa. Uwa, uwa, uwa. Anyamo. Boss, wa na wa rrie, wa na ma kpọkpọ. Mẹ ba kama. Wa na wa, boss. Wọ́n yẹn màná. Ẹ wa wa dikẹra. Ihe nọ ọta fo nọ sọ. Wa na, wọ́n yẹn kpọlọ. Ka. Eh? Kpọ wẹ, kpọ wẹ. Ọna, mẹ kini ma rhie la wo wẹ wẹ ma. Ọ ni sẹ, ibu. Mẹ avbe mẹ nọ ọta ni a ke, emwa na na wẹ ọ sunu. Ọ kpọlọ gbe, because emwa na na, a vbe oyi nọ do a sẹ siga. Iran na wẹ, emwa ya do a gha gho. Osanobua deba wẹ, a ma mu wẹ ya gha ma, ku wẹ kọmọ. Ọmọ rhie mwẹ. Lele mwẹ aro. No, lele mwẹ aro. Lele mwẹ aro, ya kpa. Ẹrù, ẹrù lẹ yi, yi ẹrù ọkpa. Ne okpia dia nẹ, a ghe igbarọ otọ. Ọmọ vbe ye vbe owa ne ọ ma bọ fo. Ọkpa ọ di wẹ ma wẹ ọmọ igba ni. Sorry, side ni supervise. Ne iran ma vbe do kẹdẹ abi ọna ni wẹ ne ya gbọna sunu. Ẹ ya do wẹ ọmọ na wẹ. Story nọ, iye ẹvbo ne sẹ wa ta, iye kene ya ke sẹ. Ọ do wa travel ọkpa sẹ vbe a, I ke do pay ọmọ na, I ke do wan sẹ vberriọ na. I ma miẹn evba o. Iye ọdafẹn mwẹ ni vbe gue vbe owa, ọ khu mwẹ wẹ ne kpa. I vbe kene rhie. I vbe kene rhie. Ẹsẹ ne ya rre evba dee. Mẹ miẹn owẹ vbe computer building ni, irẹn vbe owa ma. Ọ na si ẹre ne ọ lele mwẹ ya jọ. Ne mẹ rẹn vbe owa. Ne iran gu mwẹ. A i ke bọ wẹ, a wa ẹre na, ẹgbẹ vbe ẹgbẹ vbe. Wẹ yo, wẹ ne hia kakabọ, ne ọ gu ma. Emwa da vuọn ẹre, a ma rẹn nọ ọre. Sokpan, I mwẹ emwi ne I khian ta, I ma mwẹ ọdafẹn mwẹ khama mwẹ nẹ wẹ ne u tota ke ima. The problem i rrọọ. Iyọmọ, do ya do wa ma. Ede a yo. Emọ ya mwẹ tie mwẹ wẹ, ma vbe ọba mwẹ ma zẹ owu mwẹ, ọ khẹke ne house. Because, Mẹ wẹ iyobọ ọ mu ẹre, ọ ma bu. Wẹ ne rhie ẹse vbe school, tipati dẹ ne ẹse. Eke ne ọ na ti mu ẹre vbe sẹ otọ, erriọ ke otọ, ọ concentrate egbe. I don't understand. Wa do remain ye school, but the house. So that wẹ miẹn ghẹ, you will think you are one or two. Because avbe na rrie daily school vberriọ, ẹghẹ ne ọ ya khian, ẹghẹ ne ọ ya rre, ọ ya ne khian, ọ do winna ne ghẹ. But ọ gha rre boarding school, you can do another thing, no? Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Mama, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Like this, nobody. It's okay, dear. It's okay. Wẹ sẹ. Yeah, we now move on education. You understand? Baby, you're going to start the school, eh? Brother, wẹ sẹ, mama, wẹ sẹ. Ẹkpo ne uwa khian kere igho na ladian, ẹ ghi di o. Osanobua khian vọn, khian vọn, uwa khian mu ayọ, mu ayọ. Wẹ sẹ, kakabọ. Promise, sir. Ọmọ, rhie vbe nẹ. Okay. Ya travel. Contract ọkpa nene Abuja estate. So, like, I will travel, like, 1 month, 2 weeks. Hey, no, ya rẹ ti wẹ, no, ya rẹ ti wẹ, I don't know. Obọ ne I ya mu. Vbe gha vbe ye, obọ vbe deba mwẹ na ya mu. Obọ ne I ya mu, ima vbe ya mu, ya obọ na. Kporo, kporo ka uwẹ wa khuẹ. Ba. La wo wo. Ayọn rẹ Dani wa ni. Wẹ kpẹ ayọ. Ah, ah. Laya. Iba wa vbe toast, ya travel. Ata na he. Laya wẹ gan. Oh, brother, yeah, yeah, no, yeah, where? Na so. La, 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 la. Ikpẹwẹ. La, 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 la. Azẹn wẹ do ya miẹn wọn dọ. De pa nọ ni hi. E pa ra pa ijuẹ. Uwọ da. Ovbi erha nua. Ovbi ijuẹ nua. Sister, la wo wo. Ido Osanobua ne olokun yan wẹ. Ma yo wa mẹre. Ọmọ yẹn vbe kenu yere. Ọmọ kenu rie. Are computer building kere. Iwa na, mẹ do mi ọdọ. La wo wo, la wo wo. Iko, i, ya ka do tota ye emwa na nẹ, ne u tama emwi ne ọ sunu. Ah? Chineke. Chineke na i miẹn uwẹ vbe odẹ ẹbọ vbo, ọ na wẹ wa zozo khian. Ah? Te erha na i miẹn uwẹ vbe odẹ ẹbọ, wa ghi rẹn ne u te rrie. Wa vbe ghi miẹn ọkpa o. Rhunmwuda, ẹghẹ vbe edere ya wa vbe wa khọn owa zẹ, mẹ mwẹ vbene imẹ rria. U bu mwẹ a die owa. Isi emwa na u rre owa, ọ miẹn mwẹ phone, vbe hia tie wẹ. Azẹn mẹ ma khin. Ehẹn, ẹkẹ ne uwẹ ye. Isẹ khẹkhẹkhẹkhẹ, wa rre ba, wa rre ba, wa rre ba. I ma miẹn ọrọkpa vbe nọ wẹ, deke ne iran na miẹn wẹ. Asọn dedede, ye ti do vbe ba ẹre. I ya kpa. Osanobua. Mẹ Since owu iya wa wẹ, I sẹ evba ni. I zẹ so ti sobọ, sobọ, sobọ. I ma miẹn ọmwa ne ọ khuẹn mwẹ. I na vbe rre egbe na, maybe uwa ku vbe rre owa. Mẹ mẹ egbe vberriọ na sunu da wẹ. Huh? Okpia ni te wa hia, a wa ya kaka wa, sisi ọmọ ne ọ sẹtin miẹn ọmọ, ọ na ye body house. Yes. Ẹ mi dan, ọ na ye body house, okay. Ọ wẹ iran travel, ya travel, sẹ ma wẹ ọvbokhan ye owa. Erriọ ọvbokhan so, ọvbokhan, ọ wa ghe na zin, a i tita. Ọ wa sẹ ikpia rrie owa. I ma vbe guan yọ. Ọ i zẹ gegegege week mẹ deba yẹn vbe ni, because ọ vbe ye ne ọ yi ne ọ fi efa ye tama wẹ, ọkhọ ne ọ rre owa ọdọ gheghe. Irẹn ghi wẹ mẹ ma ye egbe ba. Zẹ emwi ne irẹn ta. Ọ wẹ mẹ ya ta, wa ghi mẹ ya ta, mọ da fian, ọ ya kpe mẹ kpa. Okhuo dan nọ. Ọmọ wa rre owa, owa ẹ, ọ ya ghẹ. Ọdafẹn ni, ọmwa ne ọ sẹtin miẹn ọmọ ye body house. Iran ni emwa ni tama guest wẹ, iran wa miẹn guest ne ọ wa mu egbe. Iran wẹ, ọ wa ma rọnmwẹ otọ, ọ wẹ iran ghẹ. Ọ wẹ iran na wa sha, wa sha gbọgbọ, ọ wa sha wa eni wa na khin na. A ma ghi nọ rre owa ọdọ ghẹ. Ọ wọ ni tua gbe. Ko, Osa wẹ si emi uye ti eni a ti kpọlọ wẹ a rrie. Egbe ya gu ọghọ mwẹ. Ko. Wẹ, emi a te vbe nọ wẹ ni lele la owa, ya la owa nu rrie. Lare, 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 lare. Lare nu do rrie la e. Ni se mẹ. Ah. I ma understand you. Wa ta na. Ọmwa ni si ẹre ne ike kpa. Dọmọ ne u si ẹre mẹ. Ovbi erha nọ, ovbi isuẹ nọ, ẹgbẹ wẹ nọ. Ọmwa ne u miẹn vbe computer building. U mu si ẹre ne imẹ. Mẹ ọre ẹdẹ, vbe ọ kere? Wa do ghe o, wa do. U na ya mu lady friend wẹ vbe, u na do mu ke mẹ vbe owa. U na do mu ke mẹ vbe owa. U wo hiẹn. Ifuẹnẹ, ifuẹnẹ. Ọ vbe rre ovbi isuẹ. U muẹn. U mu computer building na miẹn, the set ne u na miẹn, wa ya ma rẹn. Ifuẹnẹ, ifuẹnẹ. Emwi rhọkpa i sunu. Vbene uwẹ guẹ na na deke ne unu na nọ rre. Ija. Ovbi ẹvbo. Ovbi erha nua. Ovbi isuẹ nua. Ya mu owa nẹ, te tu gualọ, ya gualọ vbe Ring Road. Ọ wẹ vbe deke ne iwẹ ne ọ rrie. Ne ọ rrie ẹgbọ. Ẹgbọ kina na jọ ajo wa. Ọ wẹ deke ne ọ hin. Vbene uwẹ ya. U na ya wẹ, okhuo ne uwẹ mu, u do mu ẹke vbe owa. Ni ẹkhuẹ. Ni ẹkhuẹ okhuo. Ni ẹkhuẹ. Erha ekhọe wẹ wegbe a? Egbe te egbe rẹ vberriọ. Before we ke travel ma na, ima gha live as one. Ẹhẹn, that's why ma ni ghi. Ugbẹn vbe ghi dẹghẹ wẹ azẹ nọ, osọ nọ, u muẹn. Ọni mẹ. Ija. Emwi na vbe siẹn emwi ni khian. U muẹn. U muẹn na mọ rhie body house. U muẹn u rhie igho nẹ, u wọ na nẹ, u wọ na nẹ. U da mwẹ enu, ne ọ ladian unu. David, ne ọ ladian unu. Can you just listen to yourself? Hello. Oh, my love. Oh, ọga khin, lọlọ mwẹ gbe nodẹ. Uwẹ fo. Ẹo, okpia vbe mẹ ọmwẹ vbe che. Vbene uwẹ ya ru imẹ nodẹ, vbene u ya ru imẹ, mẹ miẹn egbe ọre. Ọdafẹn mwẹ, ọ wa na. Okẹdẹ na, la odẹdẹ na, I vbe dẹgbe wọ vbe ẹwẹ ẹre na, ẹre vbe ẹre na. Rẹn rre owa ruẹ na. A khuẹ. A khuẹ. Odẹ ghi gbe ọwa kpa nẹ vbe owiẹ. Ẹghẹ ne eya ya divbiẹ ne ivbi school ya rrie school wa dee. Ọga, okhuo ni, I khuẹ rre orhua nẹ. Ọnii nọ te ho ne ọ do gha monitor mwẹ, I khuẹ gberra owa. Ao, ọ ma na, owiẹ o. Lahọ, I love you. Ah. Hey, John, I love you. Ẹ mi nu o. Ẹ mi nu o, nẹrẹ. Wọ́n ma nọ. Tẹ́sán ìfọ̀ fẹ́ máa dùn ẹ̀. Ọtẹ ma gu. Imudia ra, eni ya fẹ vbene ọ ya ro ẹ. Vbene u wa kho kpo ni die, ni mu computer mu ye owa, vbene u ya khu ẹ ne monitor wẹ. Iran ya fẹ. Ọ na do. Ye wa kpa wa rre na, owa ne okpia ya do. Ọ wa giagia wẹ. Ah. Iwinna sunu la wowo. Owẹ. La wowo, iwinna sunu na. Hey, get out! Vbene uwa ghe wẹ na. Arẹrẹ! Arẹrẹ! Ọsẹ vbe ye mudia nẹ. My name is Reverend Franklin. Vbe I wa dẹghe ruẹ ban, the Spirit of the Lord spoke to me. Ẹgui o. U mwẹ ọtẹn ne ọ rre ẹvbo ebo? Thank you, Jesus. Emwi ọkpa ne ọ rre owẹ wẹ, ọ wa mwẹ idobo, emwi ne ọ wa sunu vbe family uwa na. Your brother is passing through a lot right now. But meeting me and encountering with the Father that I serve, the God that I serve, oh my, ọ furre, ọ la wa wẹ na. Isẹ o, isẹ, amen, Pastor, wẹ sẹ. Emwi hia ne u rhie gualọ vbe agbọn na, ọ sẹ obọ. Isẹ. Idobo na wẹ hia? Uwa rre emwa na. Uwa rre emwa na. O, speak nọkpa na vbe odaro. Thank you, Jesus. Wa wa rẹn emwi ne ọ wa sẹ na, emwi ne ọ khẹke ne uwa ru, u bu mwẹ gha die church mwẹ. Wẹ church mwẹ? O, I ma rẹn. E church ne ọ wa rre wa, edunmwu na, ọ wa la ẹsẹ otọ. Ne ọ wa mu ọda edunmwu na wa fi ukpo ra. Church ni, that big church, okay, evba ni. Wa try ne wa deghẹ day Wednesday vbe akota. Okay. Ẹ miss ẹ o. No, Pastor. I'll be expecting you. Wẹ sẹ. May the peace of the Lord be with you. Amen. Sẹ, wẹ sẹ. Emwi hia ne uwa rhie gualọ vbe family uwa, God will settle it. Amen, amen. Akhian fa, fiangbe Osague rrọọ. Wẹ sẹ, Pastor. Thank you, Jesus. Wẹ sẹ. So, plan wa dey church, man. My sister, okay. Be church ni. This is the big delay we get, I was having some prayer with Lasodike Kakoti. So how are you? Wa ya wa ya ma. Glory be to God. Ne ọ ya mwẹ wẹ ne u miẹn mwẹ wẹ, ẹdẹrriọ ne I dẹre wẹ, God opened my eyes. Then I saw your house. There was great chaos, you know. Ọtuẹn ne uwa ma rẹn wẹ is really passing through a lot, I must tell you. But a i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua rhie ma ovbi ẹre, the solution na rrọọ. What I would want you to do for me is, we will fast. Are you a born again? Wẹ ye church? Church. So I'm going to place your 3 days dry fasting. Ori evbare, owan mẹ. Can you do that? U na rẹn wẹ owa ruẹ ma dey comfortable for you for the program. U te a dey church. A vbe do miẹn wẹ a week na, madam, ma la na, we are having 7 days all night. So we dey by man. You understand? So, the prayer point is this. Kọmwa kọmwa ne ọ ghi rre ototọ ọtuẹn ne ọ ru ẹre, si do gba do ma yọ ẹre da gbọn ẹre. Emwi ne ọ gualọ ẹre ẹvbo ebo nọ sẹ ọkọ, Osanobua zẹ obọ yọ. Nene Osanobua gie ọnii sa. Emwi ne ọ rhirhi obọ yi nẹ, ne Ẹdo na nẹ, ọ ma lu nuẹn deke ne ọ ye nẹ. Wẹ, kọmwa kọmwa. Hey, thank you, Jesus. Oh, well, before you were formed in the belly of the mother, where I knew you. Kọmwa kọmwa ne ọ ghi rre ototọ ẹre. Ne ọ wẹ ne ọ tuẹn ghẹ rhunmwuda owa ya dee. Ẹ te Osanobua ma rhie ẹre ma, sokpan iro ne Osanobua zọ vẹ yọ egbe ne ọ yu ẹre. Unu ọkpa ọ ma ya ha ẹke ne ọ rhie ẹre. Unu ọ ya ha ẹke ne ọ rhie ẹre. 3 days dry fasting, starting from tomorrow. I gha deba ruẹ. Osanobua gha zọ vẹ yọ ne I ya na eke. Come and give thanks to God. Thank you, Jesus. So, before me, you really want to go and I think travel, I say, send the car in the program. So, who gave up when we come out, we are having 7 days on this week. Endeavor to join. All right, I'll see you, eh? Ẹ kú ọdún. Ẹ kú ọdún. The Lord is with you. Everything. Let me tell you. Our Father and our God, the all-sufficient. Oye, sẹ dọmọ. Brother. Wẹ ne ọ sunu da vbe salvation. Epa rẹn wẹ ọ sunu. Okay. Ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. I miẹn wẹ zẹ vbe ya ya ye. You understand? Vbene u ye. Guys, na ne ya zẹ ebo is a pity wẹ okpia nọ, ne ubiẹ ma ma rẹn. Ma vbe miẹn ye. Ya gha rrie agbọn, ya vbe ya lele uwẹ ne uwa ru. You see that thing I marry me out. Orhiọn rre owa ẹre, ne ọ ya fi owẹ ye. That's in the first place. Ma ka like in the first. Epa, epa, igho wọ mu ẹre fẹ yọ wọ nọ, you know that. You understand? Do wọ wọ họn ẹyi gu ewe vbe emwi sunu. Then u miẹn ọghe mẹ vbe ọrọre na ta wẹ. Ye eke ne ọ wẹ na rre uwẹ wẹ, ma i zọ vbe ẹgbẹ. Ero ni ne rhie ruẹ zẹ vbe a ne ọ ru. Abeg, don't do. Epa, tẹmwẹ ọvbehe, tẹmwẹ ọvbehe. I ma understand ẹmwẹ ne u ta. I'm serious. Ọ dẹgbe. Epa, u sẹtin rhie mwẹ. You know very well wẹ I mwẹ ọdọ. Ah? La na, ọsọ ni ẹna dọdọ na ni. Uwẹ mẹ mwẹ mọ, ovbi uwẹ mọ, mọ koko mọ rhie ye school. I know, mọ zighe school ya sẹ ẹghẹ ne ọ ye na. Ne ọ dọ ma rre. Never say. Ah, ah, la na, ọ. Okay, ọhọn wẹ na do later họn wẹ ma hu wẹ. Ọ ghi rọnmwẹ egbe. Try with okhuo ne ọ fi owẹ ye owa. That's my zẹ vbe ẹgbẹ. I don't know. La wo. Because wa zọ vbe egbe, ya kpọlọ wan vbe ne uwa rre, amen. Ma he wẹ, ma he gbe. You know me. Igho ni gue mwẹ, ya te gba. Kue mẹ. Ẹ tie a zẹ wo sẹ. Mu a wo. Ọmọ ne ọ i kẹrẹ okhuo ne u biẹlẹ ya. Faith, la. Okpia ne uwẹ mudia khẹ na, ọ ma i tie wẹ. How can you be? Wa hin gua mudia khẹ okpia ne ọ ma i tie wẹ dẹ. It's just like a ghost. With due respect, sir, I ma need you. I ma need you. I'm fine. Tell me, sir. Every we reject offer, I should give you a problem. Why you Brother Kofi. Oh, yes. Thank you. Irẹn hia rre owa, rhunmwuda ẹko. Osayoke, ọmwa ne ọ maa, okhuo ne ọ khẹke ne okpia ya mu sẹ ota. Ma miẹn ne u miẹn okhuo nẹ. Okpia ke okpia ne ọ rhie ẹre, a mu lọghọ. Ma do okpia ne ima na rẹn ne egbe, okpia no, the real man should know that that is his wife. Ẹghẹ ne ọ ma kpẹ egbe nọ, mẹ ọ si mwẹ vbe otọ na vbe. Okay. Okpia ne ọ gha gu mwẹ. So at a time, iwinna i zẹ vbe temu, na do you see na travel, na te si ẹre owa nọ. But, ọ ye owa. Ọ gu mwẹ guan, ọ khama mwẹ. Na rhie iran vbe ta ya si ẹre ta. Ikuẹgbẹ ne ima mu, ẹo, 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 ta. Zẹ vbene I miẹn ruẹ yi, ne iran rhie egbe okhuo ni vbe Osayoke, agbọn ẹdẹgbẹdẹ vbe nẹ. Iran gha rre esin iwinna mwẹ keke ivbi obọ ye, ọ tẹn nọ. I fi gue otọ na yi nẹ. Ọmọ mu ovbi ẹre gha hin vbe emwi, mẹ ọ rhie mu a. Igho ne gue mwẹ ne a ya gba aro, gba aro ọmọ, u ke do biẹ ọghomwẹ mẹ. The money is not the issue. U la aro, gu mwẹ guẹ, I gele kakabọ wa aro. Te u ni rhie ẹre owa zẹ vbe a. Ọmọ, irẹn mwẹ ya fẹ ne uwa ta, eblẹmẹ. Ọ rre ya gu ẹguan, ya gu ẹguan. Kpa mwẹ ne u ya mu ye owa ne uwa gu mwẹ guan kakabọ, besi ne uwa ya mu uwẹ ẹse kakabọ. Vbe Osanobua deba wẹ. Ne ima na vbe a rara nti, ẹ i vbe, imẹ ma te vbe a rara nti. The problem, Okay. Love. I love us. I want to. Problem, ya gu ẹguan. Wẹ wa wọn ẹvbo orhiọn wẹ okhian wẹ nẹ. Rhunmwuda vbene uwa ya tama mwẹ vbene u ya ru nẹ vbe, you are a nice man. So, wẹ sẹ, so, wẹ ma, sẹ, ni sogbe. Problem. Ya ni gbere. Wẹ sẹ, ọma. Vbene mẹ vbe ya ghẹ ẹre o, ọ ru vbe ghẹ ẹre, ọ vbe ma vbe lele. Ẹmwata. Lele. Uwẹ mẹ miẹn wẹ mẹ mwẹ ọdọ. Dọdọ nọ khin. Dọdọ nọ khin nọ wẹ. Ne ọ sẹ wẹ a re, ne ọ ma de tu wẹ exist a, abi de nọ khin vbọ, ọ vbe rrọọ a, ne imẹ ma rẹn. Ẹ wẹ emwi ne imẹ ta, ẹ. Rhunmwuda wẹ, emwi wẹ amẹ ne ọ rrọọ, ẹvbo na vbe egbe vbe okpokpo. Deghẹ ne iye ọdafẹn mwẹ na zẹ odan, ọ do khu mwẹ ye owa rre, ọ kevbe irẹn ya miẹn imẹ vbene iran rrie owa. Ọmọ okhuo, wẹ ne ọ ya sẹtin otọ ọvbokhan ya zọ, ẹ mẹ wẹ ne ọvbokhan ya fi wẹ ye owa. Ẹhẹn, de ọ zọ, ọ zọ ne ọvbokhan, wẹ ne ọ sẹ emwi a ma gualọ. Ha, ọmọ okhuo. Sokpan, ọvbokhan ya ghi rre owa ẹre. Wẹ a mudia khẹ ọdọ nẹ, ne ọ ya la ẹvbo ebo, ọ ma call wẹ, ọ ma rẹn vbene u ya biẹ, ọ ma rẹn vbene u ye tete, u ma, ọ ma rẹn na, ọ call wẹ, ẹmwẹ wẹ, u rẹn mwẹ, ọ nu wẹ, uwẹ mudia khẹ, tete ọ ye rre agbọn o, ọ wu ọ ma rẹn. Ọ wa rre agbọn. Ẹhẹn. Wẹ ma rẹn tete uyọn, I vbe tama iye irẹn ni ye khu wẹ ye owa ẹre, u ma rẹn. Wa rre emwa, u tu mudia khẹ ọdọ. Dọdọ ne u mudia khẹ ẹre, spiritual one nọ abi physical one, de nọ khin vbọ? Hẹ, la wo wo, emwi ọkpọ wẹ ọse wẹ khin. I khian bẹghe erhẹn ne I wish wẹ rhunmwuda yọ wẹ, wẹ I love wẹ kakabọ. Ọse wẹ. Vbene ọ wa do a rinmwian na wẹ irẹn wẹ mu. Lele, ọnọkpa mẹ miẹn vbọ, u khian wa ya rrọọ vberriọ na. Bẹ́ẹ̀ ni na. Eke mwẹ ọdọ na sọnnọ mwẹ vbe ọ. Ah, ẹ i dẹgbe ita, u mwẹ ọdọ, ọdọ ẹrọ. Ah, ọ wi mwẹ ọdọ. Te ne ọ khin vbọ, ne ọ wi abi na ye bẹghe. Ne wa bẹghe na, ne wa re, ne wa bẹghe na, na e television, na e phone, a wa bẹghe ọna na. Uwa ẹ. Ee, ah, u wa lele ọna na bẹghe na, ẹ na bẹghe. Wow. Koyọ, ọdọ ghi mwẹ ni. Iye mwẹ, ọ ma easy. Brother! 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 Yeah, brother! Yeah, my baby. Oh, yeah. Koyọ, koyọ, koyọ. Koyọ. Yeah, brother. Yeah. Yeah, why you here now? Ah. Ah, mommy is good. Hey, iwẹ ni wa surprise me right now, wẹ, okay, na ba yẹn wa re, okay, I dey really surprise wa. Ma vbe fi werriẹ. Bia, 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 ni je, ẹ vbe ni je, ye je. Yeah, you're not looking bad. Ẹ wa mo se. Ọse mwẹ nọ ma vbe gba kẹ odọ. Bobia. Oye, oye, oye. Baba here. Kọye, de ne giẹgiẹ, avbe iran ni rre airport ba. I need to settle some bills. Ẹ gha avbe imoto ni ma fi na, avbe iran ni cab or rental, if you remember. I've not bought my car. So ne wa giẹgiẹ vbe ogie iran. Yes, iye, that reminds me. I ya rre sin, avbe te emwi rhọkpa ne ọ kan rẹn ọvbokhan. Vbe imẹ, guy, Atletico. Ọvbokhan, wẹ ọvbokhan, ẹ ọvbokhan, ẹ ọvbokhan. Ọvbokhan mwẹ nọ. Ọ kunu gbẹ, ẹ fẹ dana nu gbẹ ga. I na wa do gha ẹ. Wa, okpia, wo gbẹ. Ye! Dọnu wẹ ba. Dọnu wẹ ba. Una ju abo mẹ. Ẹ o, iye, ọ ma vbe wẹ ta. Ko de ya sunu. Mẹ vbe gba ẹtẹ ọghọ ọvbokhan mwẹ. You can't tell me where. Ẹghẹ ne uwẹ na ma he kpa ni khin mi, ọ na. Ẹghẹ ne imẹ na susẹ na rrie oya, ọ wu dẹn. Ọvbokhan mwẹ ma ya fi owẹ yo a. Eva emwi ya vbe ma nẹ, ọ ya fi owẹ yo a. You can't say that. Vbe nẹ, ẹghẹ ne uwẹ ta na, ẹghẹ na. Gbẹvbọ, gbẹvbọ, ọmọ ne ọ rhie ẹdọ nẹ, ẹ ti. Igbe mẹ wa, igbe ni wa do la ba wẹ, I ya ghẹ wu owa, wu owu gbẹ. Wa yo ba, otu. Ye. Otu kia, otu. Iye wẹ si a nọ guan, iya. Wa, eke malakpa, eke malakpa, eke wa ye na mẹ. Ya ghẹ mi nu ye. Bye, bye. Ye si a, ye si a. Ya ghẹ. No, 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 ye, ọ ma, it's okay. Ọvbokhan mwẹ vbọ, igho ni wa bẹghe. Ọ ya je dọgọ ro wẹrẹ ma ni, wẹ ya gua wẹrẹ. Bẹghe vbe iye mwẹ ta na. Ẹ o, okhuo na mu igho yọ uhunmwu nẹ, a dobọ miẹn ma mu igho ya ru emwi ne ọ khẹke vbe ẹghẹ ni, ẹgbẹe ọnrẹn mwẹ, emwi ke do sunu wẹ ne iye mwẹ ma te mẹ bu viẹn wẹ, ghe emwi ne ọvbokhan ru. Emwi ya wẹ nọ rre ẹgbo, I do a tie wẹ ghe emwi ya fẹ ọta mọ ma. Emwi ya fẹ ọta mọ ma nọ rre odọ. Uku eti tapa ni, erha ẹvbo do, igbẹrẹ odọ, egutu wẹ do ti fua, bia, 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 kaka mẹ ine gu mwẹ, igbẹ, igbẹ ja nẹ. Uwẹ kene ọvbokhan ya, do you know where she is? Yes, brother. Okay, okay, ma, so do, I won't take it. Ye. Ye. Yeah, yeah. Ye. Bẹ, no say that. I tell you, cut off. A ghe ya nọ sẹ. Ka sẹ, iye mwẹ, si ẹe. But a gberra evba ni, eh? I just want you on my door back. You know what? You were ready for me, Abi. That's my child. Ẹ o, wẹ mudia ne wẹ yi for that. Wẹ, mẹ ma de mi ọsugbe no for na ti wẹ na. Ọmọ tọ nẹ, ọni ọgọ ma vbe ghi nẹ, ghi ọ wẹ nu wẹ gba gbe. Lahọ, lahọ, iya nọ si wẹ, don marry me. The bride price in Rome, I will go and pay back. Ẹ kia o. Igho ne ọ ya gba wo imẹ ne ọ ya asa. Ọga sọ gbe vbe igue, ẹ kia o. Ẹ na khian gbera bara ya do bele. Ẹ, u ma rre nẹ, u ma rre nẹ, kpaegbe vbe igue, ẹ i tota, wo wa diguẹ vbene nọ, wẹ diguẹ kua. Wẹ i vbe na ghe wẹ ma ghe. Irẹn wẹ, irẹn wẹ, a ka to a wẹ 10 years ne uwa ya kpa ro, ma irẹn te tọ vbe ukhun wẹ exist. Irẹn wẹ o. No, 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 no. Okije mọ nọ gha. Irẹn wẹ kpaegbe vbe igue. Ne wa gbera gbera ne ọ do abega ghi gba wa diguẹ. Kpaegbe nẹ. Wẹ vbe te, Ẹ ghi họn ni wẹ. Ẹni, ọni ọmwa vbe ghi nọ, epa kpaegbe kọ. Kpaegbe vbe igue, ghi mu wẹ yi iguẹ na. Ekhọe mu wẹ yi iguẹ, right? Kpaegbe, iguẹ na te mwẹ. Iye mọ wa ti mẹ gbe vberriọ. Wa gha te mwẹ, wa juju ya so. Iye mọ wa ti mẹ gbe vberriọ. Wa ta vberriọ. La wo, de mi rọ, wo vbe ni. Wa. Wa la. Kpaegbe, kpaegbe, wẹ ne ọ wa rhie ọgọ nuẹn na na, ọ ma gu wẹ guan, wa tama wẹ wẹ irẹn ọmọ dọ ne uwẹ wẹrẹ vberriọ ne epa kpaegbe. Ah. Epa kpaegbe vbe iguẹ. Iye wa ti wa wo. Ẹ ti wo mẹ kemi mẹ kọ. Wa la o, wa la o. Wa egbe gha wo ni. Wa la o. Wa ri wa nu bu isu ẹ. Eye, I ma ọ na do miẹn wẹ a wa talọ gbe nẹ vbe na. I ya miẹn iyori mwẹ nẹ, a nọ. Ọ gu mwẹ guan, iye, iye, ẹ wọ mwẹ egbe mind vbenian na. Vbene iyori mwẹ ma sẹ, vbene ọvbokhan mwẹ ma sẹ, iye, u na i te khuo okhuo ni ye owa na rre. Vbene okhuo ni ma sẹ, iye, u na khuẹ. Wẹ, iye, ọnii ọ vbe ya mwẹ vbe ni gu ẹre guan because I can part with that. But iye, owa. Ọse mwẹ nọ. Yes. Ọse mwẹ nọ. Vbene ọvbokhan mwẹ ma sẹ, u na i te khuo egbe okhuo vberriọ, iye, u dingbe. U dingbe, u dingbe ne ima vbe da mwẹ. Igho ne imẹ gha rhie ke ẹvbo ebo gu wẹ ne u ya bọ owa khẹ mwẹ. Iye, u na wẹ okhuo unu bọ. U ma vbe bọ owa na, uncompleted building. Mi wẹ wẹ na mẹ four flat vbe phone. U bẹ four flat khẹ mwẹ. Iye, rhie ẹghẹ ọre dia. No, de ni igho wẹ ye ka wẹ bọrọ na, ni tu na wa rẹn na nian. Emọ ya fi ke wẹ bọrọ, iran mu igho ni jiyan, ijiyan tota nian, ẹ họn. Ọ wu wẹ wa kẹ, gba, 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 gba. Ẹ ta wọn jọpa. Ẹ o, iye, uwu ini igho mẹ rhie ke ẹvbo ebo rre. Ini igho mẹ rhie ke ẹvbo ebo rre, iye. Ẹ o, vbene igho ni mẹ rhie ke ẹvbo ebo rre, iye, wẹ a ti ka. A na wẹ ne u gele ka, wẹ a ti ka. No, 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 no. Wẹ, iye mẹ nọ ni, ọnọ na iye mẹ. Esu na ke. Ọsẹ. Ya, mẹ vbe ni mẹ esu, gbẹdẹ kọ vbe esu. Ẹ o, iye. Lucky ne uwẹ wa mẹ vbe uwẹ, u ma deba iye. If not, odọ ọkpa ya rrie uwa eva la. Ọnii lucky ne uwẹ. Ẹ o, wa iye. Yẹrẹ na wẹ bọ ẹmwẹ mẹ wa ya nẹ mẹ bọ. Iye. Ẹ o, wẹ ma vbene wẹ bọ ye. Wẹ ma ya ke mi igho vbene ọ ye. A do miẹn wẹ igho rere ni mu ne okhuo na, wẹ ne ọ ya bọ owa khẹ mwẹ. Okhuo na ma bọ owa na bọ ọkpọkpọ. U na bọ. Ẹ, u na bọ da mẹ. Do, inu igho wẹ mu rre na nẹ kpọn wẹ ni ma na, nọ ba, ọ na. Nọ ya gi mẹ uwẹ na, ọ ya kpọkẹ na tabata. Nene igho ẹdẹ mẹ gbuẹ, wa gi igho mẹ ru. Ẹ sa to dọrọ wẹ gbe na. Ẹ sa to mọ, ọ wẹ gbe. Ẹ sa to mọ, wa gi igho mẹ ru. Ke ni wa ka ma wẹ. Ah, don't tell me that. Ke ni ka ma. Shut up. Denu na, denu na. Da na miẹn wẹ, vbene u ya yin. De u yin mẹ wẹ nọ ma. Ya, ya, wa ba. Rhunmwuda iye nu igho mwẹ anyhow. U ma te khama mwẹ. Ẹ o, okpia wa ya mu igho mwẹ na. Ẹ, Ye, I wa khama wẹ. Ẹ na, owa na, erha mwẹ, ọ yan. Owa na mọ vbe rhie ẹvbo. Vbene na miẹn ẹvbo ma ẹtin vbe owa. Rhunmwuda so miẹn ghe. Ọ gha ye vbe ẹvbo. Iye na khin na. Iye na khin na. Iye mẹ na khin na. Iye fu ẹbọ nia. Gẹ. Ẹbọ. Owa na, ẹ wọ nia, erha mwẹ ọ yan. A na wẹ na ta, ọ ghi lele do, mọ vbe rhie ẹvbo. Vbene na miẹn ọma ẹtin vbe owa, owa na. Yes. So, ọma, it's fine. Ihọnẹ, ihọnẹ, ihọnẹ. Ihọnẹ. Iye. Ya khama wẹ vbe mẹ nẹ. Wa lẹ hia. Wa lẹ hia. It's okay. Oh, okay. Ọna, okay. Wẹ ma rẹn ne ima ya wẹ mi tie a kẹ mi igho vbe ẹvbo ebo. Okhuo ne mu igho ye, ọ ma kọ wa kẹ mwẹ. E lucky wẹ mwẹ. E lucky wẹ wu ma deba ẹre. Ya wa kalọ wẹ ye otọ, ya kalọ wẹ ne kpa ye ẹvbo ebo. Ghe vbene uwa lẹ hia, uwa lẹ hia, owa na ma miẹn ne ya guọ wẹ. Erha mwẹ, erha mwẹ ọgọ owa na. Mọ ni ẹvbo khu. Vbene owa na iguọ mwẹ nẹ sin. Ihọn, it's fine. Ẹrhu gha re. Ọma. Ihọn.